Pakai na lunglhai nam ka hinkho man. Damsung sao so a chin a mol lep tai. Ka damsung phat chomcha ka nei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Changvui bangin pul ingting, mimvui bang hoi hih jongleng, khokhal mol ai, pah bangin ka kisong. Nang din pah jing inge, hin tui nei chom jing in. Nang jao louvin alep tai. Pakai na lunglhai nam ka hinkho man. Damsung sao so a chin a mol lep tai. Ka damsung phat chomcha ka nei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Changvui bangin pul ingting, mimvui bang hoi hih jongleng, khokhal mol ai, pah bangin ka kisong. Nang din pah jing inge, hin tui nei chap jing in, ka pah hoi mo, jongle nei non hi o Pa. Apa mai nge, phat chesa hinkho chu. Ka hina bang nei mang mo, na lenggam a dingin. amol lep tai. Ka dam sung phat chomcha ka nei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Ka dam sung phat chomcha ka nei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Pathen henga taona nei ute. Ka Pa deitah hingjing Pathen, nachate nei ngailouvin, tuni kasah tah u, kangailut tah u, Nu Kimnei Chongloi in ahinkho nateppi hiche leiset a um dia natohgon, amopohna jouse apoh chaiya, nangma koma kicholdo dia ahung kilenna nikho, alungdamsa lhahdohna dinga kakigon program te ho, nalungset phattheina chan jal a, kajet kavei u, gal le tol tampi um henlang, boina thei tamtah um jongle, neivenbit uva, kasopinu lungdamsa chungchanga hi ngailut vetsahna, ahoipen aphapen a vuilemna kin kakigon ho, tua hin tolpana abanbana che thei ta dinga kaum tah jeh uvin, kathi niu, kaman niu, kakat niu hijongle, hiche lungdamsa chunga kin ho naloupi phondohna dinga abanbana tolpan thei ta dinga kaum jeh uvin, kakipah uvin Pakai, hiho jal hin namin theng kahin thangvah e. Pakai, tunia kakimanchahna diu hi, nalhagao thengin amimal cheh nei kithopi uvin lang, nalhacha ahung pang ding, nalhacha pu jong vuilemna kin a naloupina phonga ahoipen a tohlhah a, nachate ahung kikhom ho jouse hi, kalunghem nikho hijongle kalhagao hinkho uvin kipana, nangma toh ikuijopna kakisem hoinau nikho phatah ahi theina dingin, ka program uva hin nangma jong hung jaovin lang, chanvou hin nei ding ho jouse chunga nangma hung kichoisang in lang, kakigon u program hi naloupi kiphondohna dinga ahoipen le aphapen, alolhing pen a jona kanei theina diuvin, nei kithopi uvin tia keiho jong, kaphat u jong nakhut a kahung kivopsah uva, thangvahna nangma kahin peh uva thucheng hijat hi, ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Phat masapen in, tuni nikho a ngailut umtah, konkhat dinga nu, konkhat dinga pi, konkhat dinga cha le nao hintin, Nu Kimnei ngailutna jal a hung khom a, isai lhanga u le nao ho jouse, houbung mi thalheng in nakom uva, nachung uva Pakai min kipa thu kaseiyin, kangailut nau salam kahin bol soh kei uve. Isei ma bang uvin, i program apipau hi in tolpat lou lai diu ahi. Tuhin, koi hijongle, ahoulim nom ho phat hung kipen tin, hiche houlimna phat hi, hung kitol diu ahin, ban neicha in, houlim nom ho jouse, ajou teng program khat hung kitol teng le hin, koima dang phat kihin pelou ding ahitai. Athuin pa phung kit, nang si ve na le. Koima thilou thei hampoi. Hiche jamdoh theilouna galmun ahi, ti. Tunia hi, kapiu hi, hiche galmun a jamdoh theilou va, eidalhah ta jeh chun, keihon jong, kadongmanu hung in tin, pon khat hung silpeh le phante, adang insung mi, reception a pelou lam jong le, hung lang, hung pe vo. Cheng khat cheng ni gasei peng kate. Mi, ipa, inu athi jongle, lunghem aume. Ichate, tute, thi jongle lunghem aume. Ana, kho pen, ana pen tah chu, jingai thi hi ahi. Lunghem pen tah. Kei kam, nom ko khun kagel ji. Adang thi le chun, thoh ha de, ha jongle, bai jep ahi. Iji toh, kithi khen ding kiti va hi kagel, asa kasai. Ana ya chu, koima thi lou thei um poi. Hiche hi, jamdoh thei louna galmun ati pa chu, kan tahlang ahin, tun, keiho chan ka, sang ka ting, Galang houbung mina jong, chairman pa houlim nom ahi jeh chun, ama, ima phat sun, ting kati. Ai, kiphalam lou hela kahung tin ahin. Ai, ipi jongle tuna i sopi ngai tau. Upa nun eidalhah nau chunga hi. Holdou a hung jouse, na chung cheh uva kipa thu kan sei kit in ken jong. Hichun, jani chun gol le dai ho ajuh jeh chun. Ai, tuni hitabang phat ho hi. Gol le dai jeh a hi suboi ding ham ti kei jong kalunggim ahin. Chuna chunga hin, salanga umlou, Phaikon a insung mite ho jong khu, kei a dinga kanaopa, sanu lhunna ahi kit in. Chilang jong hi, tohkhompi Upa Thangpu insung hi, kingailu tah a hinkho kimang ahin. Hichun ipi hijongle, tuna hi, Chilou thei kipoi tia hi, chilanga joh hi, houbung mina hi, kei kahung lamkai a, mi gup mi sagi kahung u ahin. Mi tamtah ahung ding kati u ahin, ahung nom ngan seh in, ahivangin, mun ni a hung kihop khan le, tui so mai kei a chu, ahat dom dom no chi vo tile kahung u ahi. Hichun ipi hijongle, kahung dindoh louna chu adang ahipon, Upa Thangpu le insung mite ho ahi. Hitabang gentheina le hahsatna antohna chung uva hi, gallam houbung te jong hin, nikho khat jong hi, pan jong ana kila jou pon, hichun tunia hi, ipi hijongle, akham kham a hi, ikalsot lou uva ahile, boi ahi tia hi, kei kahung lamkai jinga kahung ahin, hichun tunin, kei kahung lamkaina chunga hin, houlimna khat jong kanei nom be kit chu ipi ham tile gallam a um kapa, Pa Hukai, Pa Jamkai, ama khu ate ate ahitan. Hichun boi nang nache ahile, hung houlim in lang hiche hi, pon hi nin pi nati jeh a chu. Hiche a chu khohtah kahung ding hin chuti lou ahile reception a hi, pi a kichai jeng thei hin, ipau ipu hin, Pa Jamkai hin, pon khat jong hi, ahin hu ahin. Hichun ipi jongle, insung mite, ilhasetnau, ilunghemnau, ipuldounau jouse hi, imitlhiu thi, namitlhiu kathehpeh na diu ahi, pon lhah phatcha jongle kahin bol u ahin, hichun lamkai ho, katohkhompi ho, chilang a hin chai uvin lang, hin pe uvin lang, hiche chu keiho pan chante. Kei kahung ding hi, midang, mi tamtah hi, nalung adon ding tahsan aumin, tuni vangset niu, ahi chen kahung ding ahin, Keiho hung kiphong ta ding long ipi a ding ham ti khat chu mihem ama ama hin aum soh kei ahi jeh chun. Keiho hin hiche area hin jilhom ahin Langkachah lompi tin kana kiphut uvin. Hiche Langkachah lompi hin thi ni man ni jong le kidelto ding ti hi kathupa seiyun ahinla. Numei ho kana hop pouvin. Ama hi ipi a kahop ham itile, kalhunnau, kagenau, chai ompiu, abon a all in all, office tabang a kana man u, aman agent ahi. Hichun adang ho numei ho toh kitoh louva, ama hi keiho lompi level a chu kalah uva, tuna hi Langkachah lompin, ama hi pon chakhat hi lang pon lhapcha jongle kivui hen ti chu kiphatsahna kanei u kahung hin tun. Lompi lah hin ahan ni kanei uvin, tamtah kanei uvin. Ahan lang se in lompi chapang umlou ahin. Hijong ahan deisat ni kanei uvin. Tun, ka u Ngulthang toh, ka u Haopu hung ding hin tin, kei aga seidoh jongle nangnin nang khu hon ding ahi. Sei ding dang tamtah aumin, Thangpu toh kikah in, ahoilang kikah in sei ding aume jongle. Tulai standard tauvin, eima kin cheh isei uvin. Thubah kai koiman isei tapouvin, hiche a chu kin imacha dang kasei lou ding ahi. Tunin Thangpu hi atu hi mihem khat ga tu dinga thil bai vang hitalou ahi. Hichun ama mitlhi thehna ding, chuteng le, ipi ti da, anu pon khuna kaga nei u hintin, keiho kin chu chan chu tante. Masan, hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in. Cheng khat cheng ni kaga houlim nomin. Kei ahile Khengjang a chenna khopi a kona kahi in. Keima individual thu cheng khat cheng ni kasei nom in, kei Seitinmang naopa Satgoulen jinu, kei chanu ahin. Tute dinga, amaho dinga pupau kahi ahin. Hihin, hetman hila, henei hitabang ahung nat hi. Leiset chunga hin pel theilou, koima chan apel theilou, ama chunga hung lhung ahitan. Adeh in, hahsa kasahpi pen hi, aloipa, oipu, Thangpu hi, ama ding hahsa pen tah in, ahin, ama dinga kagel a ahile, lhagao mi khat ahina ahin, lungmonna kipen ding ti hi, kakinem in, ama jal Pathen kathangvah na hi. Tunin, apan adalhan tan, anu hi avui dam tile, anu joh in tunin ama ahung kivui tan, alungmol lheh jengin, alel sasan anu jong tunin alung ahung kimu in, anun, tehjepin ama ahung kalsong in, ipi hijongle, leiset chung hi ipel theilou thil hung lhung ahitan, ken jong ihoulimna chenkhompi ahi jin, henei hi aphatna setna ho jouse keihon kahet soh kei u ahin, ahin ahung chenlutna patna kavetna ahile, achate, atute, ajite hon nangailutnau ho hi kidang kasah in, oipu, pastor pa, ama jong ahung jin hanin, kei jong hi lungmonpi tah in einei jin hanin, ahin adammo a chun, in a ni vei thum vei kagache in, taona kagamanpi in, ahin vang Pathen thutep chu pel thei ahilou jeh in eidalha tauvin, jongle ipi a, mi jousen ito diu, ahin tunia loupi tah a, hiche Molpakon khopi a, haosa upa, houbung mite, akim avel a, khomite ho jousen, ngailutna neitah a nabol ho hi, kavet le kakipah uvin, Khengjang mite ho jong, tamtah kahung uvin, kakalsong, kahung kalsong uvin, ama ngailutna jal in. Tuni hin loupi kasah in, kal le tol ni hinauva hin, melsa tahtah a, thi a, alung aban kimu louva, puilou pailou tamtah ma hin, tunin loupi tah in, minu lhingset in, ama jong ahung thi in, ama a kona sun le pam hijongle, achate atute hon angailu soh kei uve ti hi, ngailutna neitah in nakijen dih uvin, nangho chunga kipa thu kaga sei ahi. Hijeh chun tehse hon, pon se kau lau, atiuvin pon khat kaga khu nom in, ahung hon jong akikhu gam u tan tin, kei jong ngailutna jal in, pon khat kaga khu nom in, tamtah kasei nom jongle phat hi akinon, eisei akilou jeh in, hiche ngailutna cheng khat cheng ni kaga sei tante, kakipah e. Thina chung hijongle, ngailutna neitah in, houbung lamkai, akho kho haosa jongle, tunin, houbung mite ho, thi chang tah in, hilai muna, ikalsong lut thei uvin, hitabang damna phat pha eipeuva, hatchungnung pen Pathen kathangvah in, kei hi kahile, anu lam ti da hin, Upa Thangpu a dingin. Kaloinu ahile, henei apa te lah a neo pen, aneo lang ahin. Ji 1984 a ji kanei ahin. Ji kanei ja Hegang eiti masapen chu tua thinu asopi ho chengse ahin. Kangailu lheh jengin. Anin jong angailun, adammo le apolel jin. Tu achom lang tan gasei tang kati, tu jingkah jong chu message mata kamu ahitan. Kaseipeh pon, kasei sei chun houlimna chomcha kamangin taona kamanpeh in. Hiche chu athu chu kaseidoh ahin. Anoiya bang banga nagel a, apohnat, anat jongle, alhiso a kap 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 jeng. Aji achan hi bang banga ngailu ahi da nang nahi ti ham. Nang nangailut ding jong aume ta, kapho pho ji ahin. Tunin vang ama hung jou pon. Hijongle achainan, Henei hi anunga, themcha khat kasei be nu, anunga lai in jong tahsa dammona lentah ana nei jin. Insung min na jen uvin, hiche chun check up ma li vei nga vei hi RIMS a kana pui jin, ani toh. Hitia hi ngailutna neitah a ana kisasa naote ahin. Tuhin ivet le, achenna hi 2015 a chu upa pu toh kichenna dan thenga ana nei lhon ahin. A inko man lhon ivet le kum 10 val bep tobang bou ahin. Ahivang kakipana lentah ahi. Taina lou, naosona helou a, chate hijat ahin a. Chujongle amoute hijat anei ja, atute hichan geija lungset. Vetsah mai vet le koi ham hichan geija. Ate ngailu, achan lungset, anu lungset ngailu, kamu behseh pon. Ihin san jong. Hichan geija khohsa kavet le. Ani koma jong kasei in thi vangpha. Hoilai mun a um jongle thi khat cheh kibat ahin. Ama hilai mun a ajotna insunga a hinkho lungken pang jou ta hijongle Pathen atepna hinkho atu achate amouten ajin akisasa uvin athi chan geijin ngailutna sangpen achan uvin le mi vangpha ahi katin. Kakipah lheh jengin thina chung hijongle kanu lampa jong ivet le athu hi phat masa seh hon asei jin. Sei theilou, phat khat seh talou tobang athu ho ivet le Pathen in thoh jou dinga ichan chung uva Bible in asei banga hi ive lo ding ham. Eisim pau, eichansah pau Pathen loupina joh a gel diuva chaina kahin sei hin tin, ken jong seinom tamtah um jongle phat kinoh jin, ani um thei hijongle keinin jong alhahna ti ding ham, achainan pon khat ga phong katin, phat chomcha kamanna chan chu tante kakipah e. Ngailut umtah, i le homtho umtah, sopi Kimnei, Thangpu lama dinga chu isei le, tunu, katunu ti ding tan. A program a chun pi kitin. Tuni thijin mol a le ba leiset gentheina le hahsatna, nat le sat thoh kit talou dinga choldona nikho hin sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, insung mi adeh a dalhah loipa le insung mi achate ho, tute ho, mitlhi theh dinga hung ho jouse abonchauvin kangailutnau salam kahin bol in ahi. Anina in, tuni hin kaloinu toh jong hung kitia chu kagel lhon ahin, pastor pa toh kahung kilhon in. Ahile ama jong tuni hi a check up ding ahi jeh chun ahung thei pon. Tahsa lam dol hihen lang, Pathen thu hijongle chomcha khat hi kaga houlim nom in. Thangpu, Upa Thangpu hi Upa ordain ahung kilhen a, Upa ordain akibol ni chun aloinu, amasanu, akipah lheh jengin kasumil thei pon. Houin a kona kahung doh uva, a in mun uva, cha ima ga bol a houlimna ho kana kol a hin abei thei pon. Thanom tah in na ahin tong lhon in ahile, ahin toh khom sung lhon hi Upa ordain na ahin toh sung ahin, thanom tah a ahin tohna lhon a sot louvin kum 5 ham kum 6 ham bep na ahin toh khom lhon le aloinu ahung dammo in, ahung dammo hin ahin pudoh in anaote Upa Jangneo te in a hin akoi in. Kihoulim lim uva ahile, anatna hi damdoh jou lou ding natna khat chu ana hi phat ahin. Thangpu koma, "Ei, Thangpu, ibai lo diu ham? Pathen namkol a napoh lou ahile, Jesu Christa namkol a napoh lou le, nangin napoh jou lou ding ahitai," ti chun kana seipeh in. Matthew bung 11, chang 28 a kona 30 a khun, "Tonggimte le pogihte kahenga hung un, keiman nacholngah sah uving kati. Kanamkol jon hi kilah uvin lang, pouvin, apo thei dinga jangtah ahi. Keiya kihil uvin," ati hi kasimin, ani lhonin taona chu kaneipeh in. Ahile aloinu in ahin dalha tan ahile, chanu ahilouleh sopinu Kimnei hin upa pu toh tongkhom dinga adehdeh a upanu nadalhah toh ban jom dinga ahung kipeh doh a, hilaiya minu khat, mipi khat, joutel houbunga jong minu khat dinga lunggel lhuhna hin neiya, ahung kipeh doh a na hin toh kit lhonna ahin kavet le kum lhomcha hi kit in, kum jong tamlouvin, kichen sung lhon hi kum 10 ham val bep bou chu ahung hi in. Ahile, tuchung anat hi ana sot jep ta jongle, tuchung ahin gampam a poh dinga, jan jan a chu Khengjang langa hin del suh ule, kaga che phei le ana che suh tauve. Ahile chomkhat jouva hin kaloinu in, tupa Thangpu jong adam hi in kijen din ahung touve ati kit in. Ahile kaga che a hin akilhase in, aman asei khat chu ahile, "He pu, ipi lom lom hi kasuhkhel a, ipi pap jong kapoh a, amasa toh anukhah toh hitia hi kavangset ham," ati. Pathen program hi koiman kihelou ahi. Tuni hin upa pu ahin, insunga chate tute ho ihiuvin, question lah a question lenpen tah chu, ipi dinga Pathen hiche hi ka insunga avel avel a, kanu chunga, kaji chunga hi nalhunsah ham, tia sei ding hin aumin, ahivangin adonbut ding leiset a um hi. Vangam ilhun teng ule bou, a Pakai chu idoh ngal lou uva ahile. Hijeh hin Pathen in angailut achate dinga hi thil jouse hi aphatna dinga asosah ahi, ati khu, alah dan hi thip mu uva ahile. Tunia nanu, napiu, isopinu uvin eidalhah u hi lhagao lama, jou tengle tahsa lama jong lungmonna le jou tengle machalna a inei diu hi, hiche thil khoh pen in kagel in, tunia hi Pathen tailou eilhem ding uva aumpoi. Mihem in kap hih in, lungmong in iti vangin, thi nia koiham akap lou dinga, Thangpu seisah le hon avel vel ahitan, iti kakap da ding ham ati ding ahi. Hijongle, tehse ho thusei le, Thangpu, kanao, ibai lo diu ham? Pathen in ahiti dinga hi nagonpeh ahi jeh a chu, Pathen Jesu Christa namkol a chu napoh lou a ahile, napoh jou lou ding tun jong. Tuni hin tonggimte le pohgihte kahenga hung un, keiman nacholngahsah uving kati. Keiya kihil un, apoh thei dinga jangtah ahi, ati ahin. Ti chunga akhat in ga ngau tin. Anina a kasei nom chu, Kimnei hi kasuhmil louva ahile, Khengjang a camp kabol uvin gamgi, gamkai kapu ahin, ahile camp kabolnauva hin, Khengjang hi nungah gollhang alhing uvin. Ahile camp kabolnauva hin, huhhing kihetchetna le tahsan kihetchetna chun, baptize ahung changin, ahile ilungthim a hi kigel a, ahinkho hi itih hung bang diu vem tia hi ana kigel chu Upa Pu toh ahung kicheng lhonin, ama jong hi lhagao mi teng katin, hoitah a counseling kana lah a, twi ana lut ahi jeh chun hangtah a kasei ahi. Ahile, tahsan a dingdet, aji nei jou a hi itiham chu kahe kit tapon. Anungah pet a, twi alut pet a chun, hoitah a tahsanna phuna counseling kibol a, twi lut ahi jeh hin. Ahile, upanu in atoh ban tong ding le, jou ding le, a-ong lai huh dinga hung kipehdoh hi lhagao mi ahina khat chu ahi. Aman eidalha jongleu, achunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin achaina a kaga seinom chu lhagao thu lamdol a, eiho tobang banga thijin mol le ba thilong koma touva solchah ho khang a chun Paul in lhamonna ding, lungmonna dingin lekha ana thot in, hichu hoilai ham tile, Thessalonica houbung mite alunghem akapeh uva lekha ana thot in, sopite, Christa a imumilsa ho thu helouva na um ding u kanom poi. Christa athin, thina lhana konin athoudoh kit in, eiho ding mun sema achen, atahsan ho jouse hi ahung pui kit ding ahin, ahung kit ni tengle, vanmi janel toh hung kilhon a, vantil pipu agin toh, Pathen sumkon gin toh kitho a, vanlaijol a eihin kou diu, che masa ngaichen, alunglupnau lhanmol a kona mon mang thei a kivui chu mon mang thei louva hung thoudoh diu. Ina damna lai uva ahile, jing le thai thu ahile, adamna lai cheng hi thi theina bou inei pau hi, thi theilouna bou va eikhelpeh uva, mitphet kah hai khat sunga Pakai lamto dinga lhana hung thoudoh ho toh, van bou va kikhel adamna lai ho toh ikitolto diu hiche ni tengle chun, Pakaiyin imit uva kona mitlhi eitheh hulpeh uva, kikhen kit lou ding, kap kit lou ding, thina puldou kit lou dinga tonsot a Pakai koma ilen khom diu ahi tin hiche lekha hi ana thot in, achaina pen a khun, ipi asei ham, hiche thu ahin nangho khat le khat kitilkhou uvin lang lhamon touvin atin. Tunia hiche thina gal eijopeh uva, Vanlal Chapa i Pakai u Jesu Christa, thina gal joupa, thokitna neipa, eiho ding mun sema chea eihung pui kit diu Pathen dihtah inei khah jeh u hin Pathen thangvah u hitin. Tunia isopinu jong hi thokit ding ahi jeh in. Ahin hiche nikho le phat chu ahilou lai jeh in Pathen in insung mi athoh ji dan eihil uva, thoh jouna inei uva, hitia chu inu ipiu eidalha jongleu, a-ong laitah ahi, Pakaiyin alhagao a ahuh a, lungmonna lhamonna eipeh theina diuvin Pathen kom nailut u hite ti hi kahin temu ahi. Tuni hin sopi deitah Thangpuial in tunu lah diu katin Kimnei, nalungdapsa hijongle napu in hiche hi dampeh in la, nadu nangai khat jong chu kipe jou hih. Nalungdapsa hijongle, pon khat hi kahin khu nom e. hiche kin chunga nei jing katin kahoulimna achaina hin tin, Pathen in lhagao nomin kicholdohsah tahen. Pi Kimnei. Abanin, Inthempu ahin, Reverend Pastor ho ahin, Haosa upa ho ahin, chule social worker ho ahin, chule mipi ho jouse, jana salam kapeuve. Tunia hi Thangpu hi, hiche home a hi ahelou pon tin. Aneo a pat a football a hung lut ahi jeh in, koima ahai um pon. Hiche dungjui chun tuni in jong, atol ajang le nin, u le nao kikhom thei un. Ahile, amin Thangpu hi hamsetna kithang ding ta ti hi kagel a ahile, na kasa in. Api apu samo ahijongle, chule anu apa samo ahijongle, chule ama a kon hijongle, tuni in hitobang vangset achan hi, kapu kapa, ka upa, hi lhagao min pat a kapho ahi. Tukal hitobang vangsetna nachan hi nangah ding tai. Hichun abana kasei nom kit chu ahi jeh ahile. Abana kasei nom chu ama hi upa kikhong ahi lai jeh. Upa thahat laitah ahin, tunia nang najachat galval in jong, nanupate keiho jong kajah u achan, hijeh chun navangsetna jouse hi, hamphatna in Pathen in nanle hen kati nom in ahi. Chule tubanin jong, kasei bangin, upa kikhong, upa thahat laitah ahi nalaijin, amin in, mou nei hen tu nei jongle, chapang ahi nalaijin. Hiche dol chun, koi tabang. Ken la chanu kanei pon, chanu ni ho jousen, anupate ho jousen, tubana jong isam bou a hung kholai le na ahile, koulut ding ahi nalaijin. Pasal ahi, numei ni. Lutsongte numei ni, abon lhu in ahi. Abanin jong kiphalam hih in. Chapang nahi nalaijin. Ahinla hiche kasei hi, u le pate in ana sei jin. Ji mitchang bon keh lou laiya hiche chu nasei ti mai thei hi. Ahinla hiche kasei lona chu. Hiche kaga sei chun, amitlhi drop khat beh akan thei ta kaga sei ahipoi. Hichun, tuni in, navangsetna hamsetna ho jouse hi, Pathen in phattheina nanle hen ti chu. Cheng chakhe kaga sei nom jeh a kaga hung ding ahi, kakipah e. Ahoulim ding dang umlou tam. Program hi in pan uva le houlim dang um thei lou ding tai. Koi tabang tunia hi kahoulim lou uva ahile, kakisih ding ahi, ahilou le, hung kile ding ahi ti ho chan gei gel kha ma le chomchet phat kahung nalai u hite. Pah tan cheh lang, nom tan cheh, imacha lunggel jong nei hih in, lungkham jong nei hih in. Kaji kacha, kanu kapa te ho lungkham inte ti jong gel, na gel lou ding. Oh. Hen ti dei tha. Ipi dinga hi nge da. Ti thei lou ba. Na. Nat thu le ho. Ka gel in. Tahsan na leuvin. Na neh lou ka gel in, an jong ka neh nom pon. Nang gel gel nan ka mitlhi lung kang mai pai tan. Ka thoh jou pon, ka inen, keima tu tah le, hinsah thei leng ka hinsah nom in. Ahinlah, Pathen thutepna chunga guilhung kihon ima ka sei thei pouvin, ahivang. Adammo pehna chun he o, na tun jachan, na khohsah nei na kipah lou ham ka ti. Ka kipah e. Nang damlou phat phat le. Na khohsah ho. Kipa man ka pe teitei le ka na ti le aman ho hi e na ti. Tu chung chan. Amou teni ding jong. A u jong um pon. Ti chung chung hin ka kipana sang den ajeh chu a u na toh thei lou. Ani agang te, ani ten akhohsah ding, le kheng jang akhohsah ding changin jong kakhohsah jou pon, ijakai a, ijakai a. Anu nen be le hela. Asasa a. Kicholdo phat jong helou kham a. Akicholdo hi kavet le nu ngailutna gentah hi. Maseh na ngailui kati ahipon. Tu chung chu ama tailou chu keiho gei jong kileppi ahi, kakoi jong a u teni jong upai ve lai ijakai a. Ama chunga hi kalungmon uva hinkho chu kaman jeng u hin. Hijeh hin nadam popo le Pi Chong hi kipaman thil khat kape teitei den, nanu nakhohsah naman kati jeh chun ama lam tapon alung chunga hin pon ve khat ve peng e tia chu kahung din maimai hin. Ipai lo diu ham boi. Chate jousen jong lungem sot hih un, napa khankho ding gel in lang hinkho kilungtoh tah in Pathen lungdei pa hi tongkhom leu chun napute keiho anu cheng dinga lungmon ahi ti chu ajona kaga seinom in tin. Pi Chong hi akhohsah lou jong umpon ijakai a ama hi thalheng tabang a mi jousen kikineppi jeh chun ama kapehna ho jouse hi mi jouse tuchan ngailun kei jong kanun kapan ahilou le ka u kanao in eipeh tah nasan soh kei diuva. Hiche lim loma chu Pi Chong hi anu akhohsahna ho kipana chu kaga pe nom e nu long chunga. Leiset kipana sanga len jo, van kipana jong nachan teitei diu kakinem in, Pathen in nalampi u mapui jing tauvin chan chu tante kakipah e. Kipa ume. Tunin u le nao, sah le lhanga, pi le pu, ngailut umtah sopi, Pakai lhacha ho chengse hin, tunia houlim dia kilom tahtah tamtah hi houlim doh tauvin, tuhin i program gilpau, program hi ana chepan u hitin, hiche hin chepatna ding uva hin, insung mite ahin, chule ahung gamkon ho, ahilou le ahung ho jouse koma, ilungmon theina ding uvin neokhat hin seiyin kating. Nu Kimnei, kei a dinga hi isanga chapang hijongle, hepi kati ahin, kei a dinga kapi Kimnei hi. Anat thoh gim chu asot thou tan hijongle, ahung a lel lhah nikho hin, akoma phatcha in katoupin, lhagao le tahsa hinkhoa kimanchah a alungkim louna le alungkimna ho tamtah kahoulimpi in, ama ahin, Henei, ipi ati ahile, hichan gei nalhun a, hichan gei dinmun naphah hi, nalungkimna, ahiloule nalungkim hih am, ti ho chan gei ho chu kasei in, chu sautah seipong kating. Alaiya ken kadoh gil pentah chun, tuhin thi ding dinmun in naum tan, thi le chun thi lungmonna nanei hinam, ti chu kadoh ahile, he o, phatcha lungmong sel a, kajotna ding kihetna, hinkho mang kahitai, koima chan ding o, le, eilahpeh theilou ding, thi lungmonna kanei ahitai ti chu aseiyin, hijeh chun insung mite ho jong kipa diu. Ken jong adang in kahoulimpi kha tapon, hijeh chun hichan gei ken jong kamonpina thu chu mipi ho koma kaga seidoh ahi. Tuhin, limna thusei. Houlim phat dang tamtah ding che jongle tuhin houlimna, limna thusei hi bepa phat nape masapen u hite. Amasan, amasanga, tilkhouna thusei ahin, lhamonna thusei ahin, tengle, ansei jouse insung mite khelin, lhalhingin, nachung cheh uva kipa thu kasei masan ahi. Tengle, chil le ve hin, keng le kang ahin, sa le lhang, che bazar mun a um. Tuni a hiche a kabenu, kanu, inneipi, upa, Thangpu, loinun. Pathen program in eidel pha thina, keiho dinga lhilonna kana nikho a, eihung lhilonpi a, gamla tahtah gol le lai nu hijongle, eihungpi jouse, nachang cheh uva, chibai kabol thei pouvin insung miten, chea chun, tuhin keima bepa insung mite lhalhingin, nabon uvin salam kabol in ahi. Tengle, tuhin, tuni nikho ahi, phat, kin thempu a, kabenu lung eikoidohpi dinga, Pastor pu ahin, conductor pa ahin, pon ha khat khat kapeh nom hen, kapeh nom uvin, amasan, Pastor pa hung ding hen lang, pon khat kapeh nge. Kipa me. Tengle, tuni nilhum keiya program eitolpi diu. Houbung chairman KCC a, conductor ipu pia. Ma ni tante. Ama hi Pathen atuilutna baptize eina bolpeh u, Pastor pu jong, bola pa kasilpeh nom uve. Achaina in, kanu, kabenu, achaina in khu ahitan, keini hin alungdamsa ikoi lo diu ahitan. Lhan mul a, lhan a pat a hung suh teng ule, koima ati atam ti pou tin, kam hei lou in, an kong khat khat cha jongle, nei so khom, nei sopi diuvin, tin ma kan nei nei. Ei phat chan thum tante. Program ban cheu tin, tuhin pute phat ahin. Ajouva kan phuna kan sei bangin, pute hi khat ni thum li ti ho chan gei hung lha le kilom thim in, hijeh chun, hiti chu la ban nei chan hung kilha jeng u te. Pute phat, phat mang diu jousen phat kilu diu ahitai. Amasapen tah in, mitsinna hi ding jongle, keiya eimusah Pa Pathen kan thangvah in, abanin, U Thempu hin, haosa upa, ken hou lamkai, lam kikhom mi jouse, jana kahin pen e. Kei hi, kei jong nei hel in atin. Hiche lai, ka tute insung a hin, phat ni na kum hi. Ana kimanna chungchang a jong hin kana houlim jing tan. Hiche ka tupa Thangpu anu hi, kei dinga hi ka niu khat seh seh hijeh. Pasal gup lah a chu numei ka niu ma bou hi ahi. Chu, tua sei hin ka ni ti he hin pasal thum anei in, ka ni hin numei nga anei in ahi min ahi. Hiche ka tupa Thangpu hi ahinkho man dan hi, neo a pat a chu kihung kivop peh jing ahi, ahinla. Ani a kah chu akiching, kaching pon, kei jong kahethei pon, ahinla. Hetthei a pat a ga hetthei dinga ahinkho man dan le ahung insunga hung hung dan hi kavet na ahi. Nopna behseh hinkho amu pon, anei pon. Numei gup chunga hinkho aman chuteng le mi upa chuteng le pasal ni thum ahinauva kona jong ama mi upa ahi, hiche insunga dinga chu hi le gao pu chu ahi. Hiche kavet na ahile, hi le gao pu ahina hi namauvin, nopna behseh jong chu amu pon. Chu hi kavet le, apute hina in jong imacha jong pute jong kakithopi thei pon. Imacha pe ding kanei pon, seipeh thei jong bol thei jong chu kanei pon. Ahinla, ipi jongle, agenthei nau, ahahsat nau, insunga ijakai hi, kei jong chun kaga hetpeh jin a, ahinla, imacha aphatchomna ding jong chu kabol doh jou ji pouvin puten jong. Hijeng jongle, agentheina, ahahsatna ho jouse, ei Pathen, Pa Pathen, ei Sempau Pathen, phattheina lang pang le, insung nopna lang, inchen phatna lang, ning phatthei hin boh tauhen ti jong chu kaga sei nom in ahi, pu hina in. Chule abanin, kaga sei nom kit chu, atupa insung mite lah a katilkhou nom chu ahile, adeh deh in tute ho, tute ho ti ding hin tin, chate, Thangpu chate, chuteng le Thangpu insung mite, ama kailhah sese, lungkhat le thakhat tah a Pakai Jesu Christan kathupeh u, keiman kangailut bang nangho khat le khat kingailu uvin ti hi. Tua napau, chuteng le napu thoh gentheina ho abonchan nahesoh kei uvin. Amabana jong achangseh a um lele ding ahitan, hijeh a chu lung lhase lou beh a, lunggim lungsat kiti ho, lunggimna ho um le hela, ahithei chan a, Pathen nangailut nau, Pathen eingailut nau, nahon jong Pathen nangailut nau jal a chu ngailu tah a, hiche napu, chuteng le na upau, chuteng, ama hi lungmong sel a nakoi uva, kilungkhat le thakhat tah a ikingailut diu pa hi, temna le taona pu hina a kaneipeh tante. Sei ding jong tampi tah kanei pon, kasei ding chu chan chu apu hina a kasei tante, kasei khel um le kingaidam te, kipah e. Tuni nikho kei dingin vangsetna hiti jongle, mun khat seh seh a hi thi le man mitsinna kina hin tuni hin kakimangcha pon, athu hi lai chu hung lut jeng kating. Tuni a hon phai kona kei kapenna kapute, hilang ho min het diu ahin, Jamngam, phai kona Jamngam. Tuin ka laiya kasopinu bei kum khat jou ahin. Kapupa umlou kaja kit in. Hichun, tuni keiho jong an le mo jen in. kino tah chun kin jouse lap ding deisahna hin, Phaikon lang ka che masa uvin. Amau chu ka pute u jeh chun ka toh khel, ka bol khel, ei ngaidam thei ding, ei hepi thei ding tin, ka sei dinga lom phat ka kisei ding ka kile kit lou le langa tute chate ho ka lim amu vah lou le, lhase ding un lunghem diu ahi kati le ka puten jong ei hethem peh uvin. Ka sei dinga lom phat khat chu kan kisei a, hilam kan del a tua, hilai a kimuto khom ve ti chu akhat nei hen lang. Tuna hilai muna, inko sopi, sopi ngen hi diu ahin, koi chom in lou diu ahin. Ka sopi nu hi, ahinkho thuchoi mi sei a le, hilai insung ngailutna hin, ka sopi ni hilai a long hi kijam a tunia ni chenna hi, avui lem thei dinga hilai in kikhop jeh u na mi, na chung cheh uva kipa thu kan sei e. Tunin Mang jong houlim nan tin sei tin Mang, kei a haosapu, kei dinga ka nao hin, Pindola jong, kei noiya hin, aman, ama chu masa le kati ahin, ken adalhah lah chu hin chop ding kati le, nang jong masan ta eisol phat chun, tunin masa jong leng eisol jeh chun, alom mo poi ta kahung ding ahi. Mi khat hi self introduce, introduction neilou le, min ithusei la sa a angai theilou jeh a chu, kahung sao thim ahin. Nei ngaidam uvin lang, kei chu kahi le, nei hetsoh kei diu ahin. Jangnoi a chu, haosapu tia, Pathen in sela kan eina peh a. Chujouse chunga chu, U Gao, Pa Gao phen lang Chongloi Hangsing ho dinga chu u pau kalim kalai in tu hijongle, hitabang mopo khat chu nei chu kahi. Hijeh hin, tunia ken, Thangpu le insung mite ho, adang danga bahjam kai a hung kikhom, asung abom sung, achang loi che jongle hen, ipu ipan Pathen eina minsah u amin. Tunia phungthu changthu suhna hipon tin, Chongloi sunga hin, Vutchong Sendo Haocheng Loise ti hin, ana um lai in ama hi, Pindola chun vetna ahile, alutna hi, tun kei dingin kanu pate ahin, ahinla Pindola chu vet tengle, eisanga neo jo ahiuvin. Amau kakhohsah dan u hi upaten, tunin kaseidoh nomin, ajimasa hi kei penpi tah, kilaigui jotpi ahin. Ama hi avangsen, kei jong ina kaum lou laitah in, tapon hilai na khamkham a chun, itin kichai uva, itin nalhahdoh ham ti chu. Mi sei kalval a chu kamu le kajaona chu um tapon. Phamo kasan, kapunan. Kei jong hilang mun kahung doh phat in, tute chate hi kavet le, anu mel kamu lou vang chun, anu mel in kamun. Chubanin, ama Pathen natong khat Thangpu, Pathen lam an khat a, Pathen natong da hung kipeh lut le, achangseh a chu lamlha thei hilou kit phat chun, Thingjang a khopi mama chun, ngaichat jongle kithopi ding tin, aji ding hi kidoh a, jongle kithum a, ngaito a che chu. Tunian, kei toh ban eijop peh a, Pu Seidinmang, Thingjang Haosapu jong tunin ahungin, jol houlim da hin, khankho nagel kit na, a unu ti di tan tin, kasei khel lou na. Kei sanga jong tah mai thei hin, lou le gol kha kahi dam. A Pathen natoh ding phatsah jeh chun, ana pe kit in chin sunga hin, anu khat in adalhah achate, anu khat khohsah thei ding ahi. Apang kit in hilai jong, tuten jong, anu ani chenna jong hi, ngailutna neitah a asin diu kamu in, ajeh chu, anu ani chenna pa, anu chenna nu hi, ama jong, iphamo behseh rep pon kihetdol in, cha le inko sopi tu ngailu khat chu in kamun. Amaho jong phat chomkhat sot louvin in jong akum seiyuvin ahinkho damlai kum. Kum 10 kalval chu katute toh, achate toh lhakhom lou hin, tunin eidalha kit uve. Hijeh hin kagel le, tuni hin boi le ong le, hilai muna hi, neokhat kahoulim lou le, katu kacha le, a inko sopi, u anao hi, lungnom lou ding u, chule lung-oi lou ding u, lungmong lou ding u ti chu, lunggel jeh a hi, Vanah lang ka kapa ta, Vatalang a kahung len lhah kit na. Tuna hilai a, tute chate ho, i lungmonna thei diu chu, kei seh seh lungmonna thu kasei a, lungmon ding ahipon, lungmonna i seipeh diu, i lungthim uva um thei, i kat diu le i nai diu chu, Pathen ahi. Na pau jong Pathen natong in ahung kipe in, tabang chun Pathen thu ahin sei pong in, kasei kit lou le, Paul den khat jong ahitan. Hitabang hinkho mipa nei kiti hi vannoi hin atam poi. Hao le nei chong le building sang sang a lou le, jeep car, luxury car la touva lai le le sanga, i pa upa khat hi hi tuna namonpi diu a kadei ahi. Hichun, kei jong i sopi ji khat chu, tun, aban ban in ani chen nan dalha jong leu. Achate hi ahin khoukhah diu hi, kum ijat ham kaluna ahin khoukhah diu hin, tute jong hi kasei kit lou le, seichala mi muda chang, theida chang behseh di, umlou dingin kamu jeh jong hin, Thangpu chunga kipa thu tin kasei le. Hichun katute jong le insung mi ho, i lungmonna thei ding uvin, tunin jong, i jong le, neokhat chu napute ho toh kahung kihouto uvin, i khosa diu ahi. Thu tampi sei utin lungmonna thei seidoh hih jong le hin. Ana toh action a ibol hi Pathen in alungthim uva phatthei boh ding ti gel jeh a lai. Tuna hi keiho jong, vohcha nou khat jong le, hitabang khosa na kit a hi, napute ho jong kahung pang uve ti jong chu insung lhamonna ding, tute ho lhamonna thei dinga kahin phondoh ahi. Tunia hou lamkai, haosapa, ja dinga lom, tampi hung kikhom ho jong, jana kapeuvin, achainan, hitabang phat pha ipeuva, kinoh pan thei dinga, i um thei tah jeh u jong, Pathen koma kipa thu kasei e, sei kit mal Pathen min kingaidam ute. Tuni nikho hi kana gel masat ahitan. Lhunda te le ti hi mi min a chun kana gel in. Ahi chu pha jong ka kiphalam in, dat jong ka dat thei pon. Ahin tuni hin a thil chu so tah le ka kipana chu tunin ka u teni, ken le tute ho jal in hiche ngailutna a hin suldel mihem hijat, chuteng le khosah kholhang, chuteng le kei khojol a khomite ahin, ka u na ngailut nau keu seh hilouvin, aloipa ka u Thangpu ahin, chuteng le tute na ngailutna jal uva tuni nikho a nan suldel ho hi, alangkhat a ka gel le ka mitlhi jong ka dosah nom pon. Ahivang a chun mihem hinan ichan khan phat ding chu ka kihet deh pon. Hijongle tuni a ngailutna jal a mi hijat in ngailutna nan chan ho hi na chung cheh uva kipa thu kan sei ti masapen a kan phon e. Tuang chun ka u Kai a houlim tan. Ka sei bangin tuni a hitabang ka tu nom poi, ahilou le kitu da hen tia kana sei chu, kana gel chu, phat masa a tute lhilunna chu phaset jeng hen, dammona chung hijongle damnan kile hen lang, atu chate toh hin, aloipa ka u Thangpu hi toh phat chomcha hi nom in hinkho hi mang ta di nalai leu, tute hi ache masa sumil a, ache masa a kona Tuni a kipa naupa, anu le apa, akineppi naupa, akipa naupa hi. Phat chomkhat hiche lhung tadi leu tia hi kana gel in, thina hinkho hi umda tadi lai le ti hi kana gel e. Ahivang chun thi le thi kiti hi mihem in kham thei le kana gel pa chu kakham jou ding. Mihem program hilou jeh chun ilunggel khat chu apha ding ham tia, pohnatna jal a igel pa thu chu ahi bouvin. Ithu hilou jeh in thina chu kichang thotho hin, alona ji umlou kha hin. Ahivang chun tuni hin kakiphalam lheh jengin, hui lhung jou lou. Tute kipana jong hui lhung jou lou dinmun na thu sei ding chu kakingapchat lou e. Ka u hi, ka pa hi 2012 November tarik 7 chun eina dalha uvin. Ahile, ama umlou nung sanga hin kana kigel in, chanei thei jong, akum alha jong ahi tapon. Insunga hin chate hi aman sin in tin, nomin i uchan numei se jong leu, ina kium khom in tin, chapang ho sin in tin, hitin kium tante kati lai tah in. Chanei ding seh seh man hilouvin, mihem khat hina a Pathen thilgon a chu pasal hen lang numei jongle, ji nei dinga thilgon pa chun ahung vahlut kit tan ahile, ken jong kakham thei deh pon. Ahile, ka u hitoh, ka u Thangpu hitoh ahung kichen lhon le, iba kilo dem ti chun kana gel kit in, hiti chun hilanga tute khankho ding chu kagel lai le, in chen lou chen hoitah kisem thei uva, tute lungmonna thei hi a, ataijol a peng hijongle, achate banga, chaten jong, tuten jong henu tia lungmonpi uva, in chen akisem diu pa chun ken jong kagel lai le, kana gel vang a chun, achan gei chu pha kit ta le, tute ding gelna chun pha kana sa kit in. Ajeh chu tua apu, amasa apu nan sei bang a chun, akheng jang, alou le jang noi chu, koi chu ma kikit pon, tua apu nan sei bang a chun, kailha a insung khat akihin, akihi toh lhon a chun, akhohna lut lut in, Jangnoi khopi a haosate chanu ahi kit in, ahile, atua hi, ka u hile, akheng jang haosate chanu gel gel ahi kit lhon in, akhel thei mong e tin jong kana kilungmong in. Ahile, amasa jong chu ka u ahi thotho vin. Ahile, ka u ban khel a chu ka u maman alo chu apha e tia hi kana gel. Ahin kakiphatlam nalai tah chu ipi ham tile, tuni hin amasan jong tute ahui lhumpi jou tapon. Anina anun jong tute kipana ahui lhumsah jou kit tapon. Choi kagel le, pute hi a, ajat jat gasei a, tute masanga hi inop le gasei doh, tuni kakiphalam in, kajat tuni hin, hinkho lhingsen in eidalhau hen lang, tu le chate jong hi in chen lou chen lhingsen in, Kou Thangpu hitoh asemdoh khom cheh lhon hile, tuni a hi, tuni dinmun a hi, angeilou kasei ding katina ahipon, but koma hi kipa thu hi sei ding ngai kagel hi. Ahivang tuni hin hiche dinmun jong chu kipha jou pon ahile, kiphatlamna chu kanei kha in. Ahivang a chun tuni hin ka un Ataijol a peng, atute, chate hita hijongle. Tunia hiche lai insunga, ka u te insunga, khankho lhingset khat ka un eilamdoh peh hi, ka u chunga kakipah e kati ahi. Chuteng le, ache masa insunga minu, mipi chunga jong kakipana kaphondoh ahi. Ajeh chu tuni hin leiset chunga dinga min sesel kiti hi pute a dinga itupa, imin sesel chunga hi pute hi kipana, dang sanga kipana hi len ahi. Hiche guinu kijopna, ahiloule khankho kijopna chu, hiche tehsepi hin eina joppeh uvin. Hiche chu eijoppeh theinau pa chu, hiche ngailutna ka u chunga achan jal a chun, hiche khankho chu ahung kijop in. Ahile, tuni hin aum talou, ani lhona aum lhon tapon, tunin aum tapon, amasa jong aum tapon. Amani jal in, tuni hin tute insunga hiche khankho tan le hi la dinga, eina joppeh lhon a. Amasa tehsepi ahin, chuteng le tunia aum talou ka u chunga, amani chunga kipa thu kaga phong in ahi, ja lhon ti, he lhon ding ta hijongle. Ka u teni hi kapa thi jou nungin, alen pen numei se hijongle, kakineppi in, kalungmonpi in. Sei bangin Kouthangpu jong, lhagao lama natong hile, khankho nunkho hin ding dan ahen. Hichun, ken jong, pa umlou nung sangin, eihinga inu um jongle, i ucha kingailutna le ikilungmontona khu jat chom kit ahi. Hichun ipan eidalhah banga chun inu um jongle, tuna uchate lah a, ucha ho dinga chu alen pen numei se jongle, alim kimu, alim mu jongle, akilungmong in, akilungmonpi in, alen pen hi toh lhonin. Hichun, in langa kahung lhon ding ahi, nikhat nini kahung gel lhon ding ahi ti jongle, chate sanga jong chun ilungthim a, ani le agam hung ding ahi, u teni hung ding ahi ti hi akilungmong in. Ahin tuni hin kangaito ahile, hiche mana chun tunia ka u jong nalang um tahih jongle, masanga nahung lhon bang banga chu kachang kahitai tia thasetna neilouva, in lang jong nahung vil jing ding, kivilto jing ding ahi ti jong chu kaga seidoh ahi. Ahin anomin, nahung khom lai lhon chu anomin, ahin tuni vang chu jat chom ahitai. Hijongle, ken jong kana lungmonpi lhonin, ama umlou jeh a, ken tunia chu nangni kana lungmonpina chu, kalungmonpi lou ding tai kati ahipon. Ka u um tahih jongle, Kouthangpu nang na u ahin. Hichun kana lungmonpi lhon banga chu tunin nachang hijongle, hiche kana lungmonpina chu um thotho ahi. Hichun tuni hin natha jong se ding ahi. Hijongle, hiche khankho, tunia tute jal a ikhankho pau hi, ithasetpi lou uva, ithasetpi lou uva, hitia hi ikivilto jing diu ahi ti pa hi Kouthangpu jong kaga tem ahin. Tuni hin, tuten jong, nanu um tahih hen lang, napi um tahih jongle, navang u apha in, nalhahdai lou diu ahi. Masa napu nansei banga chun, Khengjang te jong napu, Jangnoi te jong napu, pute tamtah nei, tute nei jiuvin, tunin nanu teni uvin, dalha uvin lang, leiset a kikhen ta jongle, adam nalai cheng kilungmontona dinga, hiche khankho uva pute tampen nei teni jiuvin, hiche a hi nakitilkhou uva, nalungmon ding ahi. Nanu lungdamsa chunga kaga temna ahiuvin. teng le tunia hi sei ding behseh jong chu, tah sei chun, jo kasei bang a chun kaha het pon. Hijongle tuni hin ka u kangailutna hi alen pen ahi jeh in adai thei pon. Ahivang a chun, kadi kati teng le kakap thei ji pon. Lungmong in chen lang, damsel in chen lang, nang jong hi lungmonna nanei chu nasopi cheng jong kakipah uve. Hijeh chun, keiho jong lhisoh pong kating. Nalhunna ding kihetna chi nahi jeh in, keihon kakappi pi ding jong chu, keiho jong hung dihmo jong kating. Hijeh chun nanga kona joh chu keiho jong kitilkhou kating. Nang jong lungmong in chol tan ti chu kaga sei hen lang. Chuteng le koi tabang khopi langa kona ngailutna jal a pon lhe sep nom uma sep hai um jongle, kei khojol a khomi ho tu phat na hin hung kisei uvin lang. Chuteng le tunia hi kangailutna hi bol theina chu ima kinei lou ahi. Tunia hi pon se kaolau jeng chai inam pon uva hi. Hiche kangailutna, nasopi kahina, nanaopa kahina, kangailutna pa chu kahin lhah tailou chu, keiman bol ding dang, bol thei dang kanei tapoi ti chu nalungdamsa chunga kaga sei hen lang. Hiche chu sep ta ding kating, kasei chai tile cheng khat ga sei beng kit lang. Keiman, tute lungmon lhamonna ding hi, jinglang thailang teng le katoh dinga lom khat hin toh um kating. Hilai muna vang katoh lou ding ahitai. Katoh ni le, hiche ni ko chule keiman tute cheng, insung mi cheng hin kou um kating. Hiche ni ko a kona chu kilungmonna thei ding uva, kilungmon ding u ahi ti pa chu kaga seidoh hen lang. Ahipoi le, lhasam chu kihi, tahsanna det jong chu kidih pon, ahivangin tute a ding le ka u a dinga kana thum u, Pathen koma kana tao jing in, tunin jong Pathen koma avelin kaga lhut nom in, ajona dingin taona khat hin nei inge kati. Vana um ka Pau hingjing ka Pathen, nanga dinga chu mihem vet dinga jong lhasam kahi, nangma mit vet dinga jong alhasam pen chu kahi. Ahivanga chun Pakai, tahsanna lhomcha jongle keiman kana tahsan u chu, mihem ten kabol thei kalval u ahi tengle, nangma a kalhahsam ji vang uvin, nangma tailou chu kineppi ding dang kana nei ji lou u ahi. Hiche bang nge chun Pakai, ka u dammona chunga hin, tutah a kahung houlim banga chu Pakai, nangma koma kana thum ahi. Ka tute hinkho ding kana ven, kana gel in, thina hinkho lhung le ipi kasei ding ham ti chu nangma koma kana lhut. Hiche ho chu lhunsah hih lai in lang, kipah thanop a phat chomcha hinkho napeh kit a, lungmong lhamong a hiche hinkho chomcha neipeh nau sunga hi, inchen louchen hi phat chomkhat sem ta diu hen ti chu nangma koma kana kiphinna chu ahi. Damna pe tei in ti chu kana taona ahi. Ajeh chu Pakai, kana lungmonna chu lhasam kahi vangin. Ni li lam thipa jong chu Pakai, thinu jong chu nangman, ni min anai thei talou, a ui deh deh jong chu nangman nathodoh ahi. Nangma tahsan te chun, nasongkhol mong, napon mong atohkhah jongle, mitchupa jong chu dam ahi, elbaipa jong dam ahi. Hiche dol a chun Pakai, hiche lai chu kana lungmonpi in. Katahsanna, nanga dinga kalhin lele vang chun, ka u dinga nangma nathilbol theina pa chu kana kineppi in. Kinem tah in lungmong sel in nangma koma kana taovin. Hiti chun Pakai kei jong lungmong sel in katao sungin. Hilanga insunga Pakai, tute chate ichan gei ham khat na, mihem mit vet dinga chu phe le vo thisan anei lou ahitai. Keiho lungdonna chu imacha hilou ahin, nangman hihen nati tengle chun. Hijeh chun chulai chu kana kineppi ahi. Tunin vang neisanpeh poi jong kati poi Pakai, ka Pathen. Thina chu nasem ahin. Kathi kit thei uva, nathilsem thina pa a kathi thei kit jeh uvin. Tuni hin kataona chu neidondapeh poi ka Pathen, hijeh a jong namin kahin thei uva ahi. Tu phat tah a kangaichat pen tah chu pa, kathi tau jongle lungmonna hi, mi ma hing kahi nalai jeh uvin thisan pu kahi. Tunia hi, tute insung hi lungmonna ding ijat kisei jongle, nangma napan lou le, lungmong ding kit lou diu ahi jeh in. Tunia hung kiseidoh ho cheng hi Pakai, nangman amaban hinkho uva vanglam hin pen lang, lungmonna hin pen kati a, nanga kipa thu sei a, hicheng jouse chu ilhenlelpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Chan chu tante. Kei jong pate lah a dinga aneo pen tah jing jongleng, pate ho hi alen chan ahung thei lou jeh hin, akihung ngal ahi jeh chun kachanu Heni hi alungdamsa henlang, aman kho het ahi jongle, eima kilunglhaina ding beh a chu cheng khat cheng ni kaga sei nom in, ahinla ama hinkho thudol tua kachapa Mamang in jong ahin seisoh tan, kin che ho chu sei tapong in. Heni hi mihem hi ji anei ahile, numei in cha le nao ahin dingdol, apu api ten kinepna chu kinei ahin. Ahinla, tuni nikho a keima kakiphatlamna jong aumin, kakipana sangtah jong aumin ahi. Ajeh chu mi bang khat hitobang hi atoh tengle insung chavai a, aji toh seh seh kingailou a, amasa ajin ahin achate jong lungsetna um talou a, chutengle achate jengin jong anu ana chesa tahen lang, tua anu thah hijeng jongle michom bol a abol louna dinmun hi kamu jeh in, chate, tute ho jouse chunga kipa thu kaphongin ahi. Chutengle hitobang hin gongdoh a insung mopo aloipa Thangpu thilgon thep jeh le, chutengle Pathen ahet jeh a, hitobang hi thil hi sohdoh jou ahi ti hi kamu jeh in, inneipa chunga jong kipa thu kaphongin ahi. Chutengle tuni nikho a kachanu ngailutna jal a hin del a, haosa upa hihen lang, chutengle houbung sunga houlamkai, chutengle adeh deh a hichelai lhang sunga houlamkai ho, pastor ho jouse, hitobang mitsin ni chunga jong kidel louna phat jong ahitan. Ajeh chu gal le tol jeh ham, genthei hesoh thoh jeh ham jeh a, himo jeh ham jeh a, eima ding khohsah jeh a, ngailut umtah jong kidel theilouna khang ahitah jeh hin, ahinlah hitobang ho jouse nahin dalhah uva, ngailutna neitah a kachanu, tuni ahinkho akichai nikho a, ngailutna neitah a nahung lhatsoh kei jeh un, naboncha chung uva kipa thu kahin phongin ahi. Sei ding tamtah kanei pon, ka u te hi hung lhung jou henlang hung kalsong thei leu, ama hi keiho sopi kah lah a dinga jong chate kamu masat pen tah u ana hi in, hinkho thusim dol, chuteng le ama hinkho man dol hi achensa asei thei diu hin, ken kasei doh jou pon. Hijeng jongle tuni nikho a pa hina jal a ahung kinga, ahung ngal kahitah jeh a chu kadindoh lou le, apate jong hi umlou ham ti jong lunggel nei jong um ding ahi jeh a chu hung ding maimai kahi in, hijeh hin sopi u le nao tuni nikho a hung kalsong ho jouse ahin, chuteng le insunga tute ho ahin, chuteng le inneipa chunga jong nabol natoh ho jouse seu hi pa hina jal a kipa thu phong maimai a kahung dindoh ahi. Hichan chu kipa thu dol a kasei tante. Pute langa kona houlimna ali channa gei in ngailha tauvin, kipa umin. Phat dang ihon lou diu hitai in itiu ahin, lah lou thei louvin, phat in hom louva, mi thum aumin, amaho phat chomcha cha ana peu hitin, amaho jong sautah in lahpeh lou diuvin, amaho koma jong taona inei uvin ahi e. Amasapen tah in, Kaithimana um pa khat in, min kaga doh le eiseipeh man tapon, aman houlimna phat chomcha in neipeh leu kipa um te. Thina chung hijongle, phat masapen in adamcheng, damna eipeuva, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni, chulai insunga, kei jong phat lap jou lou hijongleng, kahin kithum tho a, nanghon phat neipeh u jong ahipon, kahin kithum tho a kahung din ahi. Ajeh pipen tah chu, hiche lai insung hi ka insung ahin, ka naopa, ka sopipa insung ahi jeh a chu, kei jong kahung din ahi. Ajeh chu khat le ni kasei jeng ting. Ka sopipa lhasam le hatmo tah in hinkho mang jongle, hitia a insung thi nikho a, alhaset nikho a, sopi u le nao hijeh in, Pathen nahet jal uva, ka sopipa jong ngailutna nachan uva, tunia ama lhilung puma umna jong, nangho jal a lungmon akipeh thei ahi ding hi katahsan in, hijeh chun ahung kikhom ka sopipa ngailutna a hung kikhom u le nao te jouse nabonchauvin Pakai jal in salam kabol uve. Nachung cheh uva kakipah in, nangho jong namasang cheh uva Pathen in namapui jing un tin. Tuni nikho a hi, hiche chu thumsa kaga sei hihen lang, chuteng le kei hi kahile, hilai insung le sahlanga insung, keiho hi pusoh a dinga chu kei alai langa pa chilhah ho chu kahi. Kamin hi ahile Paokhojang ahi. Kaithelman khopi a cheng kahin. Ahin, in chen dol a gari nei hilang, matah kahung lhun ding ahitai. Jingkah jong kahung lhun ding. Ahin, gari kihol thu a hung a kahi jeh chun kahung vai kei in. Na program sung uva jong phat kathum jeng ahin, ahin kiphat lam chu aum in. Hilela ka insung ahi jeh chun kiphat lam behseh chu bol dang te. Ajeh chu u le nao hijeh in ka sopipa na ngailut uva, alhina natheh uva, nangho jal a ama jong lungmong a um ding hi. Nangho chung beh a chu kipa thu kisei nom ahin, ahin thi ni ahin thu tamtah sei jongle aphachom ding chu umlou ahi. Jingkah in kanao phone kabol in, iba kilo da ham nadam sunga nangin jong, ama jong aum pet sunga, najo chena, puina thei chena, napui a, najen a, nasasa ahin. Nangma program nabol thei chen nabol in. Ahin tua chu nangma program hilou ahitan. Pathen program ahitan, hichun. Kanao lungneo hin Pathen joh geldoh in tia. Ama hi kana lhamon ahin, ahin avel in, gasei kit leng, ama kibah ahipon. Ka inkote, insung mite sei jong. Pathen program chu eihon imacha alon jeh hetlou ahi jeh chun Pathen thilgon ahi ti chu eiho jong Pathen a kingap lhahna nei utin, kanao Thangpu ahin, insung mite nabonchauvin lunghemna le khoisatna jong chu nei dauvin lang, ama jeh a lhahsamna ding jouse jong Pathen in eiho a dingin aphalang joh a eipui tauvinte ti chu ahin. Hijeh chun ken thu tamtah kasei ding jong chu aumpon, thi ni hijongle. Hiche Keithelman langpeh a kona hung kikalsong ahi jeh a chu. Kasopipa ngailu a, u le nao chung beh a jong kipa thu sei ti toh koma chu. Kasopinu long chunga pon khat khat beh gakhu dinga chu. Kahung dingdoh a, kamcheng khat le ni kaga sei hin, kasei them hileng. Tampi jong kasei nom in, kasei them lou kei jeh chun, seikhel jong um intin, angeilou jong um intin, u le nao angeilou um jongle, kigel them utin, phat chomcha kaga houlimna hichan chu tante, chuteng le kanao jong hung intin, keini uchan, kasopinu hon hi, kaga khu hon le, keini phat chu hichu hitante, kakipah e. Keithelman ho ahin ti le. Paoyang houlim jeng ahile, kei jong chu Keithelman ho kahi thotho uvin. Ahile, tah Keithelman a, Headmaster pa Pu Seikholen Singsit, tunia i opnu, kei hung houlim ne. Ken, nupate hina jal ken, keiho dinga hi, kapiu, tin le, kanu, kei hin henu hepa kati, chate hon hepi hepu ati. Hiti chu ahi. Hia chu phat chu kan kilai, kan kithum tho jeng ahi. Paoyang houlim chai chai chu kei jong Keithelman mama kahin, hung houlim pai tange kati le in phatsah a chu kahung houlim pai hin tin. 93 a, Kangpokpi Elite School a khu. Tunia i opnu, inu, ipiu, inei toh hin, classmate ana hi hon ahin. Tua ama hi Motbung College a khun, headmaster atuh tan, Seikholen Singsit hin. Keithelman a Seikholen Singsit hin. Hiche chun Keithelman a headmaster atuh jou ahin. Ama chu transfer bol kit uvin. Motbung a khu headmaster langa khu asai tai. 93 a lekha kana sim khom uvin. Kei jong kalungset lheh jenge, kangailu lheh jenge. Ahile kahung thei pon, kaphoto in, ima la kasei thei pon, kacha thei pon. Ipi jongle, nagolpau, naloipa, Seikholen Singsit hin, kangailutna hi, he o, eina seipeh teitei in, ati a chu, cheng khat cheng ni khan sei ahi jeng bou. Hiche ngailutna, kamcheng khat na gasei u jong chu hitapon tin, tin kangailutna jong chu, kaga musah nom in, pon hin eina khupeh in ati jeh a chu, Seikholen Singsit na chu neina gel diuvin. Kei jong chu Singsit kahi thotho uvin. A upa kahi in. Ahijongle hin ngansen ijakai chu, ilah tutu jeng diu ahi. Phat kinoh in, phat mansao ding jong chu phat lam aum in. Hiche ngailutna jal a thilpeh ho chu hin peng kate. Abakai ahung um jengin. Tua pat a hi abakai kan lha lou ding tai. Tuhin aban ana cheu tin, ni inei nalai uvin program chung vuma. Tuni kinchaina ibolpeh nu, Pi Kimnei dinga a classmate ho khat in houlimna phat chomcha jongle kaman nom e tijin ama phat napeu te. Ama hung kichai chai tengle boinu a dinga classmate ho iteni chung kijom pai pai leu chun phante. Ale, kipah e. Tuin boinu classmate ho phat pe pai pai ute. Amasan, ja dinga kilom, tunia minister pa ahin, chujongle ahung kikhom haosa upa ahin, chujongle mipite ho kajana kahin pen, chujongle phat ahin chana conductor pu ahin, chujongle insung mite chunga jong kakipana kahin phongin, keiho chun tuni nikho a ahin sei ma banga boinu aloi apai ho kahiuvin. Insung mite ho kithopina kanei jou pouvin hijongle, kangailut nau le kalunghempi nau, vetsahna ponsil a kahin khu diu hintin, chujongle, imakham hijongle, sum le pai themkhat cha jongle kapeh nom uvin, lungmonna keihon kapeh thei pouvin hijongle, hingjing Pathen in insung mite ho lungmonna pe jing tauhen ti chu achaina pena kahin sei ahi. Tuin insung mite phat pe taute. Kipa umin, tuni kho phatna, insung mi keiho, lunghem ni, kisun ni. Hijeh le tuni kho a sopi u le nao, sah le lhanga, keiho mitlhi, kalunghem nauva lunghem khu dinga hung kalsong, hou lamkai ahin, haosapa ahin, chule pi le pu ahin, loi le golte ahin, nachung cheh uvin, insung thalhengin kakipa nau kahin phonge. Kei kahile tunia um talou kanu dinga hi achapa alen pen kahin. Ipi hile, chomkhat, keiho insung kanu lutna patna keiho hinkho mandan chomkhat kasei nomin. Kanu 2014 kanun jong hiti chun dammo a in dalha uvin, lunghem laitah kum laitah uvin. Tua kanu khengjang a kapute in nu dinga avel a eipeh kit u chu, keihon jong kalungmonpi uvin, khucha uvin. Amama hi kanu, amasa nu toh chun ahin dan hon hi kilou cheh jengin, mi kiphalam se. Ahile keiho, ahung lut lut in keiho, kanu toh chun kasubeh jengin keiho jong. Ngailu, kanu mel a kamu jeh uvin ngailu dihtah in kangailu uvin. Hiti chun, phat le kho chal chal in, chate ho phai a school hung kai u le, hiti chun, Meitei gal hung kit le, hiti chun, Ahung jamdoh kit uvin, chapang ho school kai thei lou ding phat in, ka naote ho in, Assam a ka um lai tah in Assam a ka koma ahung uvin tichun, kei jong Delhi langa che tauvin tin, Delhi langa ka cholchah pat na cho jong in, kimuto, tule varsity a school mu hin, jong, ti masa, in jong hi gal masanga chu ka sah u hin, ka kihung thei ji lai a chun, an seijin, itin sah diu ham, ti jin. Henu nang dei dei sah in, ka pa toh nangni na chen hi same. Nang phan thei ti chu pha jeng e ka ti uvin. Khu cho ve sum kho uvin. Tun ama in. In jing cho sa chai man louva. Ka pa hin. Kihon. Henu ti ding, ka chate an hepi ti ding. Ka hung vailhun, ka vaikon ding lou. Ei vaisah ding u. Henu te a dik ko ding ka nei lou piu ka gel le. Ka tu jou pon. Jing jong le, Pathen. Lai tan sa, mai jin tin. Anu sa sin. Delhi kum jong chun, ka pan hat lam mo tin. Gal le tolom din tang khulop na kido kileo. Ipi jong le Delhi, pui lhung phat phat jing in. Thi jong le kivui tau te ka tin. Ka pu te khut hung kin hon in, cha chun. Lai le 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 vin, cha ti theu the ti ba ti jong, upa jong, ke bi pu vin. Ti, ka pa football kin nu hi ha le se eng tai. Tin ke jong, ka hung kin le. City kan kin le kong le. British convoy ma hung che kit pon, ni thum lang chu Dimapur la ka hung kit in. Na, ni thum ka pe. Ka naote jong ti chu hung le ham kit in. Ka nu hi ngailu mama jing uvin. Amaho kiva. Ka nu mel mu lou di chu ka gel lou chun. Amaho ngailu mama jing uvin, amaho jong chu. Jan hi khat ve ni lang chu hung kit uvin. Ka nu, ka dei bang jing kisim jou pouvin. Jing jong le ipi kilou dam Pathen. Thilgon ni ma jin tin. Chule. Tuchung dih sena jong hi, ka nu an potdoh pa pana hi, kijan hon lai ka pute, ka pupi a hin, ka ni, kan vek te a hin, chule ka pupi a ka paneo te ho a hin, la ngailu nei te nan jen uvin, chule khingjang a ka pute a hin mo jeng ten jong. Ka nu neo te a hin mo jeng in jong, ngailu na dimset na, kuto ta a, an jen u hin, chule lai an uvin jong. Tute, chate, chule, khosa kholang in jong, ti chu. Ei ngailu mama jeng uvin. Koima kithamsit. Kidalsen um louvin. Ahung jousen. Happy, hello tin, ame uvin, hejun uvin. Chule, lai mun a di dia. Tute ahin, chule, Uting ahin, Kubanu ahin, chule, Pugo Uteni ahin, keiho panmun, ita kanu, Silon hi, amani chungin jong, kipa thu kan sei kit ahi. Chule, keiho, seinom tampi min jeng jong le, phat le, kho kino ta jeng, keiho jong. Kanu, tuni kho a pat na hi, thu kisei kit le ken jong. Ka naote cheng, ka ji ka chate cheng toh, ka pa toh, lhahna ka nei nom uvin, phatah khat in jong. Mipi hana ngaidam kahin thum nom in, ajeh chu kei jong chang khat chang ni kasei lou le kalungkim lou ding ahi. Ajeh chun ka upa thil, kipa thu hung sei chu ngan sei tang kating. Kanu hina a, agun a quality hi, tamlou in kasei doh nom in. Ama hi mi kicheh ahin, chule mi theng ahin. Atoh ding khat jong ama alamkai a mi sol le hoila kivetsah thei minu ahin. Ka umkhomna sung u hin phat hi ka homtho lheh jeng in. Ka upa nan sei bangin, kanu hung lut ahin. Nu puldouna jong kamil leu u ahi. Ahal he jingin hijongle tuni Pathen thilgot mihem in kipel theilou chu ahi jingin. Kanatohna neokhat kasei nom in, kanatohna hin pura ka stress jingin. Chuchun natoh kamaisu ho ahiloule kaumchan dan ho vet jiu le hin. Ahitheilou dinmun itiham, ipi lunggel nanei ham, ti khat boina nanei e ti aji, ati ji bani bangin kei vang kaseidoh ji pon ahi chu. Kol ahung jongle, ipi thu hung ging tam ti bou ahi jengin. Laitah dinmun chu. Delhi dinga kijen tei le kati ahi. Ahivangin ama joh in kou tan. Chule, kasei nom kit chule, ama hi. Tuni kho hi kikhel thei lheh nang hile kanom lheh jengin. Kagolvah nikho loupi tah hi ana hitale. Kati lheh jengin. Japi lah a kanu dindoh sah ding hi kana ti teng ahi. Aman jong ana tup pen ahi, ana thanoppi pen ahi. Ahivang kamolso lou chu tapon vang eida. Heno, nom mo sa hin lang. Chuchan chu kanu kabailhahna nom hintin. Chule kaga seidoh nom chu ahile, keiho tutu a Delhi a settle kabol u ahin ka u chate ni toh, ka unu toh, ka naonu toh kahiuvin. Hijeh chun, KWS pastor pan jong lhamonna thu ahin thot in, chuchu neokhat ka keiho dinga jong kitilkhouna le, chule, insung mite dinga jong kitilkhouna dinga neokhat ka simdoh nom ahi. Thina hi leiset a hinkho kichai ni hijongle, lhagao hinkho kipat ni le, atahsan le akinepna suhbulhitna khat jong ahi, ati. Laikah bou chu kahin sei nom e, kakipah e, keima phat chan chu tante. Ka hinkho thusim hi ipi a jo a, ipi a pat dam ti jong hi. I lungngol leu jing ahi, hijongle tuni, lamkai ho cheng phat hi gei lheh hen lang hijongle ka houlim ding hi mi dinmun toh akitoh lou jeh ahi, themkhat hi hung sao jep ding dan hin aum. Mipi ho ngaidam kahin thum masang ahi. Ajeh chu tuni chate ho, amasa ho in kipa thu asei u chu, abepa in asei chu ngansi tang kati. Kin avel in, kipa thu chu hin sei da tang kati. Ijoh in apu Koukai ahung houlim in, tengle apu Mangu ahung houlim in, tengle tuni in adih in, kapu Pastor Jelunkim ama, hiche chan gei ama jong ahung jeh in, ama chunga jong hin kipa thu kaga sei kit in, ajeh chu lhagao mit, lhagao thudol a ahinkho kha a, chuteng le ngapdet lhacha hina a, ka insung pumpi uva eina lhandoh u, eina bol u, ama ana hi. Anu u, ama in kum 4 kum 5 ana ti in, 2010 a hi lhacha ngapdet kana hi in. 2012 October a hi ka loinu hi hung dammo ahi. 2014 hiche sese chu houbung sung vet toh Saturday, Sunday, Saturday le ka hung a, Monday le ka kile a, RIMS a ka um hon, abang le na ngol a pute na khom, abang le anite na khom, abang le Kangpokpi a naote khom a khom. Kum ni lang set, aman jong in phalou a, hiti a chu haptaseh a hi, houbung hi kahin vil a, sum le pai lhah a, sum le pai nin lai jong ahipoi. Jan le pu kasui, sun le phat chomkhat kakichol in ama jen lou kah le, pai hol thei thei le in kahol in ti chu hinkho kamang. Chen gei ham khat in hinkho chu ahung chen ahile, May 16, 2014, chini khu hi anu eina dalha u. Hiche a hin tehsepi in ana sei chu ipi ham, Boi, mi nu umlou ahithei poi, ati. Hiche a hin kei jong kalimsah pon. Ahile, tua Henei hi sopi akihi vangin, insung khat na kihi vangin, ken jong kahepon, tengle, khengjang langa jong kaha che behseh pon. Pastor L. Singsit hin, ama maputna ahi, ama hin, hitobang ahi he u, hiche hiti ahi, ama phapen ding ahi e. Tengle ka u nungsang jong ahi in ti hi asei ahi. Hia chun, chate toh kakalsong uvin anu hi kagavet u ahi. Chate toh anu diu hi kahol u ahi. Hijeh chun anu un ahung lhun in pastor pa lai kin Holy Marriage kapeh ding ahi. Hiche kei gon ahin, kichen kiti hi hiti ahi. Mi tampi cha kidom in ahinla, athenglou tampi um ahi. Hiche hi kei witness kahi. Houbung secretary pa koma program nana gon ding, kahung ding. Holy Marriage certificate kapeh ding ahi, ti chun kahung chelha u. Ahile, kum 10 ham khat beh hi hinkho nop ahin sah lai ding, nop kasah lai hon ding, hinkho in Pakai lenggam natoh ding hihen lang, insunga chate toh hinkhom ding hihen lang hijongle, mi nei le gou kipha hihen lang hijongle, keini a dingin chaten eivah jou tauvinte kati hon lai tahi. Hitobang hinkho hi kachan hon ahi. Ama hin diabetes ana nei, kana jen jing hon ti chu Saikul a lou kaneh sah a, chuchu a control jing. Ahile nikum, kum masa chun, Doctor Jamlal koma hi kapui a ahi a le, ultrasound la uva ahile, na thin, a thin gallbladder a hin, sung um e, hiche gangchel a kiladoh lou le ati. Ama toh chun kakihou hon in, mission a kaladoh hon ahi. Keyhole a kaladoh. Keyhole a kaladoh jeh uva hi ipi asei ham ti ahile ama athusei khat hi. Tua hi kachan ding chung chu hihen lang hijongle, keyhole a kila hi phalou chu ati chu. Kei koma, ipi jeh ham kati a, hepa jong keyhole a ana kila in, hiche keyhole a kila hi pancreas lang atong kha nom e, tengle hiti hin aum e, ti ahi, ana sei chu. Ahile, tukum jong chu kijen dinga chate hon, nahung hon le ahi e tia. Houbung sunga jong chu, tua houbung chairman pa hi kei kapot le ahin, nang napan ding ahi kati a, assembly a hi, ama hi kapansah a. Kei hi, kijen ding a chu, pui ding kati ahi. Kachedoh thei hon tapon. Minu mipa hi, iga gel a ahi a le, akilhai thei pet ahi jeh chun, ka in jong hi kisuhtup peh intin, chabi kamna in kisem intin, kum khat kum ni, in hen uva ahi jong le, chuti ding ahitai ti ahi kagel hon le, keini lunggel chu chu ahi. Chapang ho lunggel chu chu hi kit lou ahi. April lha hin, April tarik 26 ta, March 26 ham khat na hin kavet le, nang doctor a nache ding, hospital a nakivetsah ding kati. Ama hi kasol ahi. Date 1 ni a hi chulai sat kalheh u, April. Ahile phone hin bol in, ei admit tauve ahin ti. Ken jong date 2 ni a chu kadel. Kadel a ahi a le hospital a chu ana um in, a sugar hi nem thei lou. Insulin akap uva ahi jong le lhavah thei lou. Teng le ahung neh kit na ahi a le chun, hin jou na hilou, nem lhaval kit, hiti tabang chun ahung um pan in. Chua hin, hospital a kon chun kahung kichon lha kit lhon in, katute, kasopinu in, katunu nurse ahi jeh chun, ama hin lou le ai ima bol nante kati. Amani in a chun kahung kichon lha kit lhon in, ka um lai tah hon May tarik 12 ni a hi, ama hi damlou sasa a kadalhah kit. Kachapa Mangboi hin, he pa kakimupi nom e, kakihoupi nom e ati le, Guwahati GMC a um, ICU a um. Ahile che lou thei hi kit talou. Ama hin eisol in, nache ding ahi, ati. Ahile kanao Thangboi, Pastor Thangboi toh, kachanu Abem toh kache u. Ahile kalhun u ajing in ama in eidalha kit tai. Pastor ho mi thum kikap lih ni chu hung kit tai. Aboi chu ka ul ka kong a lung ni. Ahile, nana in chapa lung chu helicopter in kan kilhut nana u. Ahile, ama hin, ipi jeh a chu kasei ham ti ahile, chate khat thi a kajui lou ding chu ti hi ahi kit in. Motbung a ahin del kit u kahung doh u le, hapta khat hilang hi kin le dong ima kachai ka uva chu ka um hon le, ahung na lel kit in, ahung na lel kit phat na chun, naote Mamang in nilhah in phone in bol. He o, Delhi lam che jeng hon in. Ipi hile, nache doh hon ding ahi, ati. Apu Kamboi gari ahin tol in, ihung poh lhah hon chu. Ihung poh lhah hon chu, Khengjang a kagih hon in. Jingkah kahung tho a hi a le, alim hi kavet na ahile, dihlou. Kamboi na u hi hospital a ipui ding ahi, kati. Ahile, mission a kapui kit hon. Ken thil khat kaboipi, amani ucha chu kivetsah hon a. Nilhah lang a hin, ei admit kit tauve ahin ti. Ahile, ken jong kadel to kit in, hapta khat lang ka um lhon. Ultrasound report chu avet uva ahi a le, a pancreas, chuteng le jaundice, sugar, a pancreas lang hi detail tah in ultrasound chun amat thei behseh lou jeh chun ichan gei ham khat hi effect nei ti chu aum in. Doctor pa in eikouvun, katunu toh, kachate, Golal toh, doctor pa akihoupi uva ahi a le, titi ahi. Gampam a pui uvin hilai jenna ding jong aum hih e, ajeh chu machine jong aum pon teng le, lou le ai jong aum poi. Ipi hile CT scan lah angai je, ati. CT scan lah dinga chu ihol le um kit lou. Saikul a aum e ahin ti u chu. Saikul a kahung kit uva le plain ana hi kit na. Color pa hi kit lou. Ahivangin kahung la uvin. Naote Seiboi ahi, ama in. Hilanga, phai langa RIMS a doctor ho, kihepi ho, ahi, report athot in, adang dang jong kathot un ahi a le. Doctor pa chun, phai, gampam a napui u le, hiche laiya hi machine hoi jong umlou ahin, doctor them tahtah jong umlou ahin, akimu jong achom himai thei ahi. Ahin, hichan hi napuidoh uva ahi a le lampi khat um thei ahi. Ahinla ama puidoh thei hitalou. Lenna a chepi thei hung hitalou, atha hung lhasam ta. Hiti chun, kanu lamte gamgi phai a kaum lhon in ahile, ahung boi tan, upai aumlou jeh chun, Letpao Hospital a kapohlut kit le, alona jeh jong hedeh lou, Letpao Hospital a kona hilang kale jot kit lhon le, naote hon, Hengjang langa, hilanga nom lhon ding ahi, tia hin pohto kit. Hitia chu lhakhat val hinkho chu kaman lhon, kapohdoh thei ahi. Ama nat hi ahi a le, nat thum chu anei ahi. In langa che tate, ati. In langa che de. Apu uvin, he o, hiche kijen jen hon in akhoh poi. Kiphalam hih be. Thina natoh hon ahi a jongle, himona natoh hon ahi a jongle, nakiphatlam hon lou ding ahi. Hilai jong vuimo ahipoi, ati. Ahile, naote in, Kangpokpi a naote hon, hilanga um chu, nupate in a um chu adih poi. Kangpokpi langa pohto ding eiti ji. Hiche kikah jeng seh jong chu, kei hi angol lha kahi ta. Akhat lang lang in asei chu dih a, akhat lang lang in oimo a chu kachuti u. Nati ti ti uvo, ka in kijot ning kati a, thipchetna in kahin kipohlut ahi. In kalhun ahin, asei pen tah chu ipi ham tia le, themkhat ana hat jou le, jep nalai. Ka koma hin, in beh hi kijo hen lang hiti le, lum le, ka lungdam inte, in kijo le. Tun, thi leng, ka in design bol hi, ahina banga nabol talou diu ahi. Ahi, Helal chate, Helal tilouvin bol thei ponte ati. Tuni a hi, hiche lai hi bon lhoh deh lut hen lang hijongle, hiche lang church langa chu man ding chu kalung kagel ahi. Teng le nungah gollhang ho jong suhgim lou ding, hilanga khu bol ding chu kei jong kanom ahi, ama hi in chi hi kamsung khat eilha khum jeh a chu houbung lamkai ho koma jong chu katao bun lhuh hen lang jongle a in mun asahna hin, genthei lheh jongle hin koi u hitin lhan mun jotpi u hite kati le amaho in jong pha eisah peh uvin houbung lamkai ho chunga jong kakipana kaga phon ahi. Hichea hin nikhat hi eikou kit in akoma katou a ahi a, kalel tai. Kadamna dingin tao tahih, kathina dingin tao jo tan ti. Kadon jo pon. Ken kathisah, kanop a, katao a, che theina hi ham, ahilouleh ka itna um theina hi ham, kataona hi, katao jing ahi e, kati. Hiti chun kadai jing. Ni thum kit jou ahin, apao jou tapon, akhutna eikou. Koma katou chun, neisol tan, neilha tan, kalel behseh jeng. Chuti chun ken jong hoitah in kasei banga chun, nalunglhai louna um am? Nachate, natute chunga nalunglhai louna, kijenna chunga gal le tol jeh in kei jong kalung alhai poi. Nachate in Delhi a hin pui teitei in, hin polut jengin, atiu ahin kapolut jou theilou hi, kei jong kalung alhai poi. Tua nanat hi, hichan gei hi ipi ham, stage ijat ham, jenthei ham, jenmo ham, ti kahet lou jeh in. MRI la kila thei pon, biopsy la kila thei pon. Jenmo nahi a hijongle kalungdam ding ahi. Hiche kahetdoh lou hi kalungdam lou hi. Ahile, alha lut phat na chu, hiche a cancer kiti chu mi ani a chala hinkho chu um ding ahi. Hiche chu kaseiyin, Pathen thun kahoulimpi in, kataona hi thumun kipe ding nahiuve, holun namu diu ahi, kiuvin kihonpeh ding nahiuve, ti hi kataona ahi, ahin Pathen thu ahi. Eiho jong Pathen cha ahi jeh uva chu, thina hihen lang, hinna hihen lang jong, che masa jongle chun hiche hi tonsot i in mun ahipoi. Che masa pi le pu insung mi toh na um ding ahi. Thokit ni tengle kimuto ding ahi, kati ahi, kakigot chai ahitai. Nei tao. Hiti chu, ahile ahung lel lha jep, ahung lel lha jep ta. Janlhah chu, janlhah condition chu ipi um am ti ahile, tila chu atute, achate hi kahung diu ahi e, ahin tiu ahi. Gal le tol toh, kei jeh a sum le pai tampi asuhlut diu, chuteng le mi nga mi gup bahara chu ati le, ama hi mi kiphalam se ahi, hung sah hih in, ko hih in, ati ji ahi. Achaina in keiho pacha, nanu lim le mel beh hung mu tauvin kati a, kakou u le, Monday ni a chu jingkah pung 8 na hi Imphal airport chu hung lhung u ahi. Apute in an ahin nehsah uvin, apu in taona ima vailhunna ahin sempeh in. Chulai hi nilhah langin khojin konin ahung lhung uvin, akipah lheh jengin atute achate amu chu. Ahile hung damdom ding ham, hung hal dom dam kati ahi. Jan lha chun aban, aban in atute ho ahin kouvin, achate ho amin phah cheh. Tila pao jou lou nu chu jan lha a tan kona chu phat tah a houlim ahi. Tupa Lenpa, Gunse, nangni upa nahi, lekha hoitah in sim, nanaote ho nahin lungset ding ahi, ati. Achate ho, amoute ho, adang jong, kei jong eikouvin, eivailhah soh kei uvin, nomtah in akichol in, alhai chu langkhat langa ama dingin genthei lheh henlang hijongle, chan gei ham khat in vetset behseh chun aumpon, hichun lungmong tah in, lunglim geh hin eidalhah uve ti chu kaga seidoh ahi intin. Tuchung achate ho adeh in, koi chomna umpouvin, amin ipha henlang hile ipha hai khat tou chu umle, anopmo ji. Chate ho se, kamoute ho se, nachung uva napa hina jal uvin, nanu u najen nau hi kakipah e. Kakipah mong mong e. Khotmu jong neikaosah pouve, kitung thim in neiti uvin. Kot nakikha khum uvin, na ucha uvin. Nanu in katou nom e ati a le, chate ho nahon nathat le louva ahi a le, chate ho nakou uvin. Pasal ho, sun nilhum lhum jan khovah vah in naphei uva, nalupsah u. Hiche kavet ji tenga, nanu najen nau hi phatthei nakihol nau ahi. Pathen nahet jeh uva, kamoute ho se, kachate ho se, Pathen nanei jeh uva, nu ngailut ji nahet u ahi. Hijeh hin nachung uva seijou lou kipana kaseiyin, Pathen in naphungvuh jing tauhen. Hichu kaga seidoh ahi intin. Chu kahet lou chu, jong tin seita. Atan kona chun thil khat abol in ahi. Thil khat abol e kati chu kaboncha kei uvin. Kachapa amilaipa hi ahungin, kanu khu alung jong amu cheh cheh tai ati. Keiho hin ama dondon asei ham tia chu kalah u ahi. Eikipasah u chu, einuisah u, totna ahin bol ahi. Tabanga chu abol a, tan ahi. Chuchu ahin, ama chung thu kaga sei chu. Ijeh in, kanao Jamtinlen in, Pu Pau in, ka u hin, ipi ati ahi a le, upate sung lut sung ho, adei mong mong e, akhat akipui kit e, eiti chu. Ahile, kasei chu, boi, hiti ahi, kati le, katonbou chu imo a kasei ahi, ati, kakidai lhon ahi. Keihon, kavetna chu ipi ham ti ahi a le, henu tia akou thei u angailutna ding. Midang chu midang thil chom ahi. Nu tia ikinah tenga ahi a jongle koi chom ahipon. Kilunghanna mihem chu kikina tei ding ahin, kikiphun tei ahi. Ahivang agu umlou ahi. Hijeh hin, nei chunga hin, insung jong eikipasah un. Tengle ama hi mi paolou tong, jangpet, ajanglou chu mu nomlou, hiti ho khat ahi. Anu u, amasanu anu u toh thakhat chet ahi. Hijeh hin kalungmong lheh ahi. Tua hi ipi hijongle Pathen in eima puipui uva kapa chu houva hi kakivaisah mai ding hijeng inte ti hi achaina a kasei in tin. Mi jouse in nei ngailu uvin, nei khoto sung keh uvin, adeh in khosung vengsung tengle khosah kholhang. Keiho hi jan khovah vah a hi imu lou kahi uvin. Eitopi uvin, atou jou jep jep chu 12 chen gei atou uvin. Pung 1 pung 2 gei eitopi uvin. Alel jep jep chun pung 11, 12 ti chun houbung mi ahin, khosung mi ahin, khovel a mi ho ahin, loi le pai te ho, nu le pa te ho jouse. Hichen geiya nei ngailut nu hi kavetna ahi ahile, keiho kaka jeng diu hi jachat umtah thil ahi. Hijeh chun mihem hina a chu koiham kimu kit talou ding ahi, aji ngaitah, alim le mel a kimu kit talou ding ahi, achaina ahitah jeh a chu, kei ding ahi. Ni kapoh kop jeh hin hahvang hahsa kasa lheh jeng in ahi. Kapu in kachesuh dingin kakijenna chu taona eihung mangpeh, eihung tilkhou. Ama chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hijongle kamalampi u, mihem hina ahi. Tahsa a ipoh ahi, ale poh u hoi ding khatcha aumpoi. Pathen in kamalampi u eima pui u hen lang, tengle aputeu ho in jong, tengle houbung mipi in jong, loi le pai, sah le lhanga tuni a hung kikhom jouse in jong, lungmong lhamong a hinkho kanei thei taina diuvin nataona uva nei sumil hih in ti chu achaina a kasei ahi, kakipah e. Tuin kanu, ama lhahna hung hi dei tan, keihon kabol thei pen u, kangailutnau vetsahna hiche pahcha hi kahin koi diu ahi. Chuchu hinte. Insung mite ho phat hi hung chai chai teng le houbung ho phat hung hi ding ahin. I program hi ahi thei le pung 2 le chai tei ding ti toh hung ahin. Hung ahin kon ahitan. Tuhin houbung a ho hung mopo ding toh thunin, Baikai lopna a ho jong ahi thei chanin chom thei chanin houlim ding Pakai min in kitem kit uve. Mitsin khojin ni, lunghem ni hijongle, thina man nei tona chung uva khat le khat kilhamon to thei a, kivil to thei a nikho hoitah eipeu Pathen thangvahna kapen. Chuteng le tuni nikho a kakho kaveng sung uva, khosung veng sungin mitsin khojin kana, lunghemna maona katona sung uva, keiho changseh a lunghem le kap hilouvin, sah le lhanga, anai a kona hin, agamla a kona hin, u le nao, khosung, kagenthei nau, kalunghem nau, eihetpi tamtah, eingailu le eikhohsah u, eigelkhoh u mi tamtah naum jal uvin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunin, ja dinga kilom, Pakai lhacha, Reverend Pastor, chuteng le lhang sunga haosa upa tampi kamu in, khosung veng sungin, hitobang deium louva, deium tah a kikin gon, kigong hilou. Gon dinga jong thaset umtah hitobang thi le man kana ho hi mihem in kipel le kipeldoh thei henlang, kiban pelpel le ti hi igel u ahin, koimacha hiche hinkho nei jousen thina kiti hi apel theina di lampi kisem thei pouvin, pel jong ipel jou pouvin, hiche hung lhung ho hi tunin mi tamtah in kingailu hen kihomtho jongle, kivilto joulou, ahiloule kikhoto joulou tamtah, tutu dinmun a, idinmun u, nam dinmun ahin, chuteng le vannoi leiset huinun, thil umdan ho hi vet nai le, tuni Molkon Bazar mun a, mitsin khojin kato nauva, hitobang chanpha kachan ho hi kipa umtah le, insung mite, khosung mite dinga kalungmonna pen u ahi ti hi mipite ho masanga kaphondoh ahin tin. Tunin khosunga athom hao lheh jengin, minu khat in eidalhah u kiti hi ahung kile kit ding, akhel ding umlou tina ahin. Pamai kasauvin, ka-it lheh jeng uvin khosung miten. Hijeh chun, adammo kipatna panin hitichun huhdoh thei hile mi tamtah hin kahuhdoh diu ahi. Kachuhdoh diu ahin, ahin alona ji kahepouvin mihem tamtah in, ngailutna jalin hitichun, gentheina tampi ho chu hitin kahin thohkhom uvin tunin, hinkho neipa Pathen in ahinkho lah ni hitah jeh hin, keihon jong, ngai le it jeh in, ima kabol theilou nung u hijongle, khosunga mopo cheng, Molkon Bazar board ahin, chuteng le jute hin, nute hin, kangailut nau vetsahnan, kigonna chomcheh kanei uvin, keihon jong thilpha tampi kagon nom u ahin, kagong jou pouve, insung mite lhamon theina ding le, ka u nu, ka sopi nu lhadam theina dingin, thil tampi kagong jou pouve, kahung kigonna khamkham u. Nampun Saipikhup khat hi, ngailutna vetsahna a, mi tampin vang ponse kaolau atin, hiche hi ponse kaolau iti diu vang kei vang chu kanom pon. Inam hina, inei, igou lah uva, mi het ihinau, gou thupi a inei u, hiche nampun hi manlu tah a, ngailutna neitah a, katohkhompi cheng toh kahin khu diu hin, secretary pa hin, chuteng le vice chairman pa hin, hung doh hon intin, kangailut nau, vetsah nau, khosung mite jouse thalhenga kalhah nau, bon in hiche pon hi kahin khu chai u le, nute hin, jute hin kabana, phat hin kiman paipai diuvin, phat kahin pe paipai uve. Masapen in, tuni nikho a, mitsin nikho a, kapi ngailu a hung kalsong, sopi u le nao, nu le pa, loi le pai te ho jouse, nangho jal in Pathen kahin thangvah in, chuteng le ama jong Pathen ngailutna achan, mihem ngailutna achan ho hi kavet le, kipa um lheh jeng in, bazar sunga cheng nute ho, Women's Union hon jong, keihon jong kabol thei u imacha umpon. Ama hi nute ho lah a jong pon tho tah, loi le gol lah a jong lhasa, lhatha silou. Chuteng le alen aneo toh, ama hi kingailu tah a hinkho mang mi ahin, kahom tho lheh jeng uve nute hon jong. Hijongle keihon, Pathen thilgonsa chu pel theilou ahitah jeh in, Pathen in agonsa, ama chunga lhung ahitan, nute hon kabol thei pen u, mitsin nikho teng le hin, insung a anchang kg 1 khat toh, sum 100 khat hi kana dong khom, kana sep khom jiuvin. Hiche ho chu nute hon, kapanna anao ahi ti kahin seidoh in, kahin choi khom cheng u, anchang chu ahile, langa khun reception langa khun aumtan, sum le pai kahin choi khom khamkham u hi. Nute hon ngailutna jal in, insung mite hon, kapi chunga kangailut nau, kavetsah nau, lhomcha hijongle insung mite hon neihin lahpeh diuvin kahin kou uve. Hepa. Hichan chu hitante, nute ho, kapanlah nau. Ijot teng le, pute ahin, Tin le, u te ho, chapang ho dinga, pu te ho, iti pe khel tu ding khat na hi um ding ahi. Phamo deisah pi in lang, hijeh chun, alung chung hijongle, alung pon hi kahopi a, chapang ho dinga pute hijongle, kei dinga kapute, pon gasilpeh ding ti hi kaga gel u ahi. Hichun, masapen in kapu Mang kei dinga, kapu Ama hi keiho gusu ding ahi. Anina in, ka u Kai, Helin umlou ahi in jongle khat nin hung lahpeh leu chu. Apu Lin u. Apu Lin u. Apu Chonminthang, Apu Dilip. Tun, Apu Mang u, Mama, Khengjang a, Apu Mang u, Apu Kamboi, tengle Apu Satgoulen. Koi tulai a kibol vanga hi lung chunga pon kihoh kiti hi tehse ho in thil giltah a nagel u ahi in hijongle ngailutna val a kibol ahi ti pa chu ahi jenge tulai a kibol. Chucheng chu, khat ga boldoh ving kati u ahi in, adang ho, nite ho, adang ho, pe ding dol lom ho, ol bol kit taute. Hung a. Changoubung a, Henei kapu teu hung e. Changoubung a. Tuni hi, hiche insunga dinga lunghem nikho ahin, kah nikho ahin. Hijongle Pathen lekhabu theng hi ivet na hile, tunia ilunghem nau le ikah nau hi akichaina ahipon. Tahsa mihem kum sima, isopinu, Nu Kimnei a dinga, aleiset hinkho, akhosahna, alamlhahna, achaina chu hijongle, lhagao hinkho a, Pakai toh kimutona, kalsonna, nikho masapen, phat masapen ahin. Hinkho Christian te, ikineppina pen u, thi jou hinkho a ipi um de o, tia mi tamtah in igel u. Hiche mun, ilhunna diuva ikinepnau mun chu isopinu hi tunia che ni ahi jeh hin. Tahsa hing nalai hon, kapiu hitin, insung miten lunghempi lheh jongleu hen, lhagao a hing ho dinga chu tuni hi Pakai loupi kiphondohna le, tuni hi galjo nikho khat chu ahi ti hi mu thei jeh uvin, ikah niu, ilunghem niu hin, Pakai mai vea, Pakai a dinga hinna nei ho jouse a dingin tuni hi, Pakai a kona thutep guilhunna, insung uva hung lhung Pakai loupi phondohna, Pakai a kona phatthei ichan nau nikho khat joh ahi ti ihet thei jeh uvin, hitobang phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Molgon Bazar a hin lamkai pun ahin sei bangin houbung ni akiumin, khat hi ahile KCC Church ahin, khat KBC Church ahin. Tuni hin KBC houbung jong, houbung lamkai hon anikho program igon nauva nahin geldoh uva phat nahin pe jeh un kakipah uvin. Bolthei jong akinei pon, tahsan khat, lhunna kibang ding, ilam jot khom, Pakai a dinga chanvo nei khom ikihi jeh in, insung mite tuni kani lunghem ni hin, KBC houbung in jong, insung mite kana kakah uvin, nalunghem nauva kalunghem uvin. Pakai a kona lungmonna lhamonna inei uva, Pakai koma nikhat le inu toh hin ikimu kit diu. Hitobanga thumna le taona kiman ti ngal lou chu bolthei dang kihet lou jeh in, thu tamtah jong seipong kating. Along chunga hin KBC in ngailut vetsahnan along kahin tom nom uvin. Chule insung mite lunghemna KBC houbung jong kalung ahem e. Pakai Lhagao Theng in insung mite lungmonna peu hen lang, isopinu inu Kimnei jong alha lungmong in kicholdo mai hen. Houbung lamkai jong mi hi lam chom chom in kakimang uvin, houbung secretary pa jong tucha a insung miten iman jeh uvin aboi tan. Kou kamcha hung intin, houbung min in keinin hiche pon hi, inu chunga lungdamsa chunga hin hinkho hon in kating, KBC ten phat kalah nau hichan chu ihicha ngal diu ahi e, kakipah e. Kipa umin, tunin houbung min a kei kahung dingdoh in, tu le nao khat pin nahet them lou diu ahin. Ida hichepa jong khu amun mun a dingdoh ham nei ti mai thei u ahin. Hijeh chun hung kisei chin ngal ing ting. Kachenna hi Thingphai a cheng kahi. Houbung member jong Thingphai a um kahi. Ahin kaumna hi Molkon a um kahi. Molkon Bazar Christian Church a hi um kahi je. Hia chu upa ho hi kaumnauva houbung in manchah thei a eikoi u ahi jeh a chu tunia hi kei kahung dingdoh kit thei ahi. Hichun Molkon Bazar Town Christian Church min in tunia hung kalsong u le nao, haosa upa, chuteng le houbung lamkai ho cheng, chuteng le gamsung vaipo ho cheng, le thutan vaihom ho jouse, chubanin u le nao keng le kang a hung kalsong a sopi ngailutna jal a, isopinu jal a hung kalsong ho, kiupna kin a hung kimangcha ho jouse chunga hin Town Christian Church min in kajanau salam kahin pe uvin ahi. Isei ma bang un isopinu Kimnei hi kum 2016 a pan hin hilai Town Christian Church a hin upanu in ahung pangin, jin le leng hihen lang, houbung vailhun vaikonna hijongle ama hi ahung kimangcha in, hilai a ana kimanchahna lou, houbung minu ahung hi in, minu ahung hina a kon hin houbung miten kalungmonpi uvin, ajeh chu upate, upapu insung ahi jeh in kalungmonpi uvin, alim amel kamu jongle kalungmonpi uvin, ama jong mun jouse a keiho kimanchahna jouse hi pha eisahpi uvin. Adeh deh in ama hi houbung sunga dinga hi minu bou ahilouvin, society lah a jong minu ahi jingin. Tichu Christian numeite lah a jong minu ahin, chuteng le Christian khanglaite lah a dinga jong minu ahijin, tin la houbung mipi jouse dinga jong minu hiji ahi ti chu kaga seidoh kit nom ahi. Hichun kum 10 lang hi houbung sunga hin minu nikho hi amangin, hiche sunga hin houbung miten seithei a, deimona, ahilouleh nolna, ahilouva ahile alhasam e tia sei ding kanei pouvin. Hiche sung sese in kakiloikhom nau sung sese a hin Pathen jal in kakilunglhai cheh uve ti chu kaseidoh nom ahi. Chubanin, tukum chun Assembly kalah u chun, hiche upa pu hin, houbung chairman hina hi nga tange, kijol tange, tia hasei a nasei chun, kei kana nom behseh pon. Lhasam lheh jongle, dammona veisetnan, insung a vaihom jongle, jo chana pan la ding ahi ti chu kana dinpi ahi. Ahin ama hin, houbung chairman hina hi kangah teitei ding ahitai. Ajeh chu insung hahsatna aum e ati phat in, houbung chairman hina a chun kahaisah uvin, ahivang houbung upa hina jeh chun houbung sunga hin kin jouse a kalam uvin, chuteng le, upa nu jong hi houbung chairman angah uva, ahivang uchun houbung upa nu in kihon. Ana toh angah vang uchun, ahinau jal in houbung upa nu in kanei jing uvin, kangailu jing uvin, kakhoto jing uvin ahi. Chubanin adammo a, Kangpokpi a jon in jong, houbung min in taona jong kamanpeh uvin, phat jousen, houin a Pakai jingkah teng jongle, houin a taonan kamang jing uvin kasumil pouvin ahi, kangailut nau sangin ahi. Ahin tukum, tuni jingkah lam pung 3 makhai, pung 3 hiti vel chun, hiche houbung upa nu hina hi ahaisan in adalhan, houbung hi adalha tan. Vangam a ana um masa a, houbung member ho ache masa, ache masa toh kimuto dinga hi eina dalha u tai ti kaseidoh nom e. Hijeh chun aman eidalha ta jongleu, insung mite, chate, naote, chuteng le tute hon, tunia eidalha nu uvin, nanu napi uvin, eidalha nauva hin, eidalha uve tin lungneona le chatvaina neilouvin, Pakai loupi kiphondohna insung uva hi lhung ahi ti joh hi lau uvin, kingailut bena le kikhoto bena, chuteng le toh le tham machal bena, chuteng le khankho kitoh bena a inei johna diuvin houbung miten kahin temkit uvin, hichun athinu lungtomna dingin, houbung minin, houbung secretary pa toh, inamponu, Saipikhu, eiho dinga pon hoipen a nei u, hiche hin khul lhan ing ting, houbung hon, kaphat man u hichun chun hin ngah uving ting, abana, KCN te hung dingdoh kit un lang, KCU te hin tin, KCK te aban ban in hung kilha tauvin. Tuni nikho a hi, KCN te lamkai te cheng ho hi, hilai mun a umlou jong umin, aum jong umin, aum cheng hi insung mi ahin, hijeh chun keima lhasam tah hijongle kahung dingdoh ahin, Nu Hetnei hi khomtho umtah, it umtah minu khat ahin, minu te kihon ka it mama u ahin, hijongle Pathen thutep ahitan, tuni nikho ahi, Nu Hetnei in eidalhah ahin, Nu Hetnei hi KCN te minu lah ahi, niseh a houin a Bible sim jing, ahilouleh taona mang jing, minu khat ahin, khomtho um mama ahin, hijongle Pathen thutep ahitan, minu te keiho in ka ngailutna, ka kinona ka bol thei khamkham hi, kongtum toh tengle sum 1000 hi kahin toh u ahi, keima phat chun hichan chu hitante, kakipah e. Phat jong asot tan, kei hi pate mina kahung houlim ding. Amasan hitobang phat pha eipeh a, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe in. Ahung kikhom, amun mun a pastor ho ahin, khosung haosa ho ahin kajana kahin pe masan pen in ahi. Chukit le ahung kikhom mipi ho koma jong kipa thu kahin sei in. Tunia hi, hilai a isopinu inaonu coffin hi keihon KCU katiuvin, pate in kahin seppi u ahi ti chu, houbung mipi ahin, khosung mipi ahin, phondohna kahin nei ahi. Number 2 a kahin seinom chu ahi ahile, tunia umlou nu hi, midang in sangin kei in ahung e kiti le, ijou kisei lou ding ahin, atui ahin, atui lou ahin. Hitobanga chu um kium gom, kine gom, ahilou le, anop ni henlang dan ni jongle, ana kihoulimpi jing ahin. In neipan jong ahin sei tan, kum lhun assembly a chu kijen ding kahi atin. Kei jong ahung chan le kasei ji le, boina hahsatna um jeh chun, kache thei lou ahi ati jin. Keini hi, asopi ho sanga keini nupa hi eingailu in, ken jong kangailu in. Ahilou le, ama chung thu hi tunia kasei lou ahile, iti le kasei ding ham. Kanu in sei deh deh le them deh ahin. Keini hi, eingailu jin. Kei jong hi pho thei le eipho jin. Ahilou le toh ding ama hile, kikhopna ding ama hijongle eiga sei jin ken jong, Kimnei amin chu ahi nan, Minlennu kati ji e. Ipi dia kijou kisei ding ham Minlennu, iti, hinkho naman ham, nache thei lou ham, iti kati e kati ji ahile. Aman jong boina hahsatna um jeh a chu kache thei lou ahi ati jin. Kingailu to tah a kaum jiu ahin. Tunia alung chunga themkhat beh kasei lou ahile, kalungna jong chim lou ding ahi jeh chun, kana kihouna hon ahi. Thu neo khat cha, kana sei khel, kana sei val kha um a jongle lungmun a hi, eina ngaidam dingin temna, hetsahna kahin nei kit in ahi. Chukit le mihem ihiuvin, igel tamtah umin akisei nom jou pon phat akinoh jeh chun. Keini hi, aman jong eingailun, ken jong kangailu jin, kana kidai jiuvin, en le tui jongle, atui atam ana kine khom ahin. Tunia themkhat beh kaseidoh lou ahile, kei chunga jong lungnom lou kha ding ahi tia chu, kahin seidoh hin tin mihem hina, seikhel, seival um ahile Pathen mina kingaidam diu ahi. Tuhin Pakai lhacha Pastor pu in phat mantam tah kilo dingin phat ho jouse eipeh tauvin ahi. Tu phat chan eihin pui uva Pa Pathen masapen in min kathangvah in ahi. Ahung kikhom ho jouse, ading jouse in kipa thu ahin seitan. Ken langpang chu hin seitapong kating. Amasapen in ikimanchah diu dan gasei inge kating. Phat saupi kalah lou ding ahin. Masapen a hi keitoh Tolsunga chairman pu, aman cross hin pu intin, keini kahung lamkai hon ding, anunga iche diu ahin. Hichu ikimanchah nau khat hung hi intin. Ihung kile u teng le, kingah khol utin taona mang ute tile phat toh kitoh u ji tapon. Hijeh a chun, iche masang uva hin lhana, iche masang uva mipi jousen condolence khatvei inei diu, chua chu taona iman diu lhan lang ijot diu ahi ti chu, amasapen a kahin hetsah inte. Hitoh kilhonin, tuni in, i-itnau apoimona, ijakai jouse, tunia isopinu chunga iseinau banjomin, kikhopna, bahkaina um ahijeh in, Manipur Synod, KCC Manipur Synod in jong, hiche thu hi kasei le, upa tohkhompi, Pathen lenggam a natohkhompi, aloi ngaitah ahijeh in, phat nanei le nangin jong, Synod minin pon hin khun ati jeh in, Executive pu hung intin, pon hin khu masapen le phante. Aman ahin khu toh kilhonin phat chu hin la paipai jing ing kating. Akino ahijeh chun. Tunia hin thina hi ipi ham ti hi chomcha bou kasei nom in. Thina hi mi jousen thina, thina ti. Mi jouse adammo teng le kithi tan le o tia asei. Ahivanga chu hospital adel teitei jing. Hing nom teitei jing. Thi ding chu la agel lha, achunga hung chu ding teng le kicha ji a. Lungthi na lou, lungthi theina neilou, lungbitna neilou. Hiche thina hi ipi mong mong ham tia hi, phatah a ivetna hile, tunia athi hi amasapen jong ihipouvin. Tahsan chate a dinga chu ivetna hile, Bible a hi, adeh deh a mi hausa ho thi dan hi ivet teng le, eiho thi hi, thi lou lheh lheh dan in aumdoh jin. Mi masa ho, mi nei ho, mi ching, mi thi, mi hat ho, ana thi a chun, achateu, ajiteu, a-it behseh jiuvin, hiti chun thi theilou ding helkhop leuva khu amahon bol theina, anei anga sana dangka a chu jem a. Hitia chu ni sotpipi hi ana umsah jiuvin ahi. Eiho thusim jong chun aumnan ahi. Hijongle amaho kibolna chu nei le gou sana dangka a chu kilhem uva. Hiche thina chu lungmonna hi ahol uvin ahi. Ahin, hiche lungmonna hi tuni eiho hin nei le gou imacha nei jou ihipouvin. Inei lou jeh uva chun, nei le gou a kinepna, sana dangka a kinepna ding, lungmonna ding ihol thei pouvin ahile. Lungmonna ding holna lah lah chun ihin vet, ihin vet uva le achaina kheh a, lungmonna iholna pen chu Jesu Christa ahung hi kha in ahi. Hiche Jesu Christa lungmonna ihin hol khah phat uvin atahbeh a chun lungmonna dihtah beh chu ihin nei tauvin ahi. Ahinla, ihung pen uva pat a hi, ivetna ahile, inam sung uva hin, hi nom lou pentah chu, mihem jouse hi apen a hi genthei a peng ahin, ahinla, genthei in tamtah pi hi ithi tauvin ahi. Tunia vang hin, ivet uva ahile, kipa umtah in inu thusim isei uvin, ingainau, ihomthonau thusim isei uvin, isopinu chunga hin. Ivetna ahile, athusim kisutna jong chun, ginngai, pontho, lungnem, kiti ho, tampi hi akisun in, ivetna ahile Bible a kisun ho, tampi aumin ahi. Hitabanga, minu title changlou, tampi hi um tauvin. Hiche keuseh hilouvin, chate naote jong, athi ni tengle, sei ding umlouva, thipbeh a cha a, kichun tup ma, ga kikoidoh jong tampi inei tauvin ahi. Ahin tuni hi, hiche thina hi ipi lomlom ham. Hibang sea hi iponat uva, ikapi uva, ithohlel uva, tia hi igel tengle hin, thina hi abailam pen a ho, gel dinga, sei dinga chun adang anei pon. Thi ni hi, thi hi ipi ham tia chu isei a ahile, kikhen ni ahi. Kikhen ahitan. Hia chu insung mite ahin, khosung mite, houbung mite, sah le lhanga hung ho jouse chun, hiche thi ni teng le amitlhi kai a, amitlhi soh ahi chu. Ipi dinga chu, ponatna nei a mitlhi kai, mitlhi soh ham tile adang jeh ahi kit pon. Ache masa thil ho chu kigel a imitlhi kai kit ahi. Ahung lhung pa dinga chu kigel a imitlhi chu kai ahipon. Leiset a chomcha hinkho anei a ikimanchah khom lai chu kigeldoh ahi. Aphatna, ahoina, abol theina, ijakai jouse chu igel teng le tua hiche abol ding chu um talou ding jeh a chu, o, kana toh khel um aha, kasei khel um aha tia, hilai pa chu kipuna a imitlhi hung doh ji in ahi. Ahin, tuni a hi, thina hi ana umlou hihen lang hile, leiset hinkho a hi itobang hinkho iman diu hitam ti hi lunggim umtah khat ahi kit in ahi. Ahin kipa umin, genthei tah in peng jongleu hen, mi vangpha pente vang chu genthei a thilou ding ahi in ahi. Pathen hemite chu genthei tah in peng jongle genthei a thilou ding ahi. Hibanga chun tunin jong inu, sopinu, ingai tah u hi, genthei in tahsa dol in ana peng nante. Hijongle tunin vang genthei tah in athi pon ahi. Dammona, veisetna nei jongle, ajeh chu kilungmonna, kilhamonna dihtah ana neina pa in jouva, aji a kona ahin, houbung langa kona ahin, kichen tah in kiphongdoh in ahi. Hichu ahile, genthei tah a thi ahipoi ti chu akimudoh in ahi. Ajotna ding kicheh tah a mu a, lungmong sel a thi ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Hitoh kilhonin, thina le hinna kikah hinkho hi koimacha atep thei jong aumpon. Doctor Satkai in jingkah devotion asutna a, nana simdoh kha diu jong katahsan in, mi tampi member nahi diu jong katahsan in, hichea aman aseina a khun, mihem hinkho achom dan dan chu tekahna anei jin. Lhanmol in che leu hen, tunia a cross jong hi ve leu hen, amin kisut jou jouna anoiya khun, apen kum kisun ding ahi. Abana khu, athina nikho kisun ding ahi. Hiche lai teni kikah a khu, sautah gap umpon, hyphen dot neocha khat aumin ahi. Chomcha khat bouseh khu aume. Hiche chomcha khat khu koiman agel phapoi. Ahin hiche chomcha khat khu ihinkho u ahi tin ana seiyin ahi. Tunin jong ve leu hen, inu jong chu apen ni toh athi ni kikah a dot kikoi hiche chomcha khat cha a khu hinkho ana man ahi bouvin ahi. Tunia damna lai cheng eiho jong hin, hiche dot neocha khat, chomcha khat khu ihinkho u hi a, hiche hi iman u ahi. Hijeh in, nu jong lungmong intin, kipah intin, chomcha ahi tina ban uva, insunga kona houlimna anei uvin, chomcha khat bouseh kalengkhom uve atin ahi. Hiche hinkho chu aneipa in, ama in, hiche nikho a kila ding, hiche nikho a kila lou ding tia aseipa hi koimacha akida thei pon, akinom jong umpon ahi. Ahin aman adei phatna chu ala ahi tia hi insung mite ilungmon uva, hiche hinkho chomcha khat, date of birth le date of death kikah a kisun hyphen chomcha khu, eiho jouse, tunia damna lai jouse hinkho chu ahi tia hi igel uva le hinkho chu athupi dan chu ihet diu ahi. Hijeh a chu hiche hinkho chomcha iman sung uva inu vin lungna chimsel a Pathen lenggam na akitohna a seiphat achan ho jouse hi, eiho jong ichan thei u ahi, eiho jong ichang uve. Tunia hi ikigot phat u hi, kigotna thei phat ahi ti hi eikomu peh uvin ahi. Hichun Bible in jong ipi asei em tia ahile, tunia inu vin lungmong sel a ajotna mun hi adang ahipon, aseina hi, amit uva kona amitlhi jouseu atheh hulpeh ding, thina umtalou ding, lunghemna le kana, thohgimna jong umtalou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai ati. Athu Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Hichea thohgimna ivet uva, he nu tia ijen thei talou, he pa tia ijen thei talou, amitlhi lonna, athoh lelna ho jouse, tahsa phe a thoh lel jouse chu, hiche kalval a thoh kit talou dinga mun, thohna ding mun umlou mun ajot ahitai ti hi akimu chen in ahi. Hijeh chun hiche tahsa phe thoh, athoh tengle natna, dammona, veisehna thoh thei tahsa chu tunia hi ivui mang uva le ache masa hiding ahitan ahi. Thil ana soh masa ho, thil um masa ho, chonset hita, ta ipi hita, hiti ho jouse chu ivui mang uva, athah lhagao hung thah, hung potdoh ding. Hiche thi theilou, Pathen haina hu, hiche hi ama lhagao hinkho hi hung potdoh kit ding nikhat tengle thi thei mel a kivui hi thi theilouna hung kaldoh, hung kikaitho ding ahi ti chu akimudoh thei in ahi. Hijeh in lungmonna kipeu hitin, lungmonna kipeh hi mi tampi hunga i-in uva lungmonna ihung peh thei u jong chu loi le pai hina, tahsa hina a chu ahi nai, ahin lungmon tahtah hung kona chu eima a hung kipan masa a, chutengle ahin pe ding tahtah chu Jesu Christa ahi ti chu tunia hi insung mite koma iseidoh nom u ahi. Hijeh in mipi jouse ingailu soh kei uvin, ilungset uvin, iphat u, ihomtho uvin, ama lung um a hung hi jeh uvin, iboncha kei uvin Pathen jana in hung ding soh kei u hitin, condolence phat chu phat chomcha ihin nei uva, keima in taona kahin man le, chutengle coffin ho akong sin, condolence kichai chai tengle, mipi jouse khatvei toukhom u hitin, chutengle vahchoi la khat sau hitin, alhahna in na. Vahchoi la khat houbung la, 15 la lamkai ho chun nakihol uvin lang, ka Pathen nangma kom kahung nai, chite hi isah diu. Chutengle coffin ho ahin sem chai, ahin suhtup chai u tengle la chu ingah uva, jangpet a lhanmol lang chu ijot diu ahitai. Condolence phat nei u hite. Mipi jouse tou tau hite. Tun vahchoi la kasei houbung la 15. Hiche hi mipi jousen sakhom u hitin, kong ho boipi ding ho hin boipi uvin tin, chejou tengle, akichai tengle taona khat man uva lhanmol lang ijot diu ahitai. Nakoma kahung nai jin. Van jotna la, van lampi hin hung lhan. Vah hen thim jeng jongle neipui lhungin. Katah in kamangin nakom nai kanom e. Ka Pathen, nangma kom kahung nai jing. Lungjin a kon ka thoa ka lunghal teng. Ka Pathen, nang vahchoi la keiman sange. Ka hung e, nei sangin, nei la nei chunamin. Ka Pathen, nangma kom ka hung nai jing. Ka lunggil tah uvin, insunga dingin taona hin nei uvin lang. Keima in oging in taona hin nei ing kating, taona i chai u teng le lhanmol lang i jot diu hitai. Taona nei u te, hingjing ka Pathen. Leiset mihem nei sem u hi. Ipi ding pen a nei sem u ham tia hi ka lunggim lai tah u, ka lungdon lai tah uvin. Nei sem lou nau. Kichen tah a mu cheh ding le nangma loupi phongdoh dinga nei sem na ho. Hethem thei dinga nei sem u hi. Ana he masa leu veng Pakai, tuni a hi. Hiche genthei hahsatna hi ka thoh lou diu ahin, ahinla. Den huna chonset jeh a. Akhang akhang a kona chonsetna kan nei peh uva. Hiche thi theina chonset man thina hung hi a. Hiche a kona leiset mihem khat le khat kingai tah um jong le kikhen a. Hinkho kahin nei tauvin. Hijongle tuni hin Pakai, tukhang le tuphat na hin, Jesu Christa nangma in nalung le nathisan a neichohdoh jal uva konin, hiche leiset na hin thina um jongle thina tahtah ahilouva, tonsotna hinna ding lampi joh neikomupi tah jeh uvin namin kathangvah in ahi. Tuni in nangma in hiche thina gal hi neina jopeh hih leu chun Pakai, tuni a hi kilhepna ding kanei pouvin ahi. Lungmonna ijat kihol uving kating, ijat in hol uving kating hijongle veng kamu jou lou diu ahi. Ahinla nangma in Calvary Cross a nalung nathisan a kahinnau neichohdoh uva, keiho thi ding khel a nangma nahung thi a, tonsotna thi talouva, tonsotna damna ding lampi joh neipeh jeh uvin, neisempeh tah jeh uvin namin kathangvah in ahi. Hibanga chun tuni hin chulai a kasopinu, kanu jong hi tahsa kahinkhom nau chomcha sung hin ka it mong mong uve, ka it uve. Hijongle nangma thilgon ahung lhun tengle koiman akham jou ding kaum pouvin ahi. Hijeh chun phat chomkhat kana umkhom nau chu kadam nalai, kadam lai sunga umkhom kahiuvin, tun vang atahsa hi kihoupi thei ahitapon, kho ahetapon, kho ajatapon e. Hijeh a chu mithi le mihing umkhom thei ahitah lou jeh a, hilai muna hi kapoh uva nangma in nateppi leiset mun go alona ding, ama nangma lenggam ngadohna ding mun chu kajot diu ahitan. Hijeh in Pakai, hiche lai muna kona kakipatdoh uva pat a hi, ama toh hin kakilhon uva kache diu ahin, kahung kileu teng vang ama hi hung jao lou ding ahitan ahi. Hijeh in insung mite hi lunghel a, lungna a, amitlhi u lung ahijeh in, ka Pathen, lungmonna kape thei pouve. Lungmonna kaseidohpi thei pouve. Nahinna lekhabu thenga neina dalhahpeh u hiche lungmonna, Jesu Christa nang jal a lungmonna lhamonna anei uva, nangma jal a lungmonna akipeh theina ding uvin alungton u honpeh tin kataovin ahi. Pakai, nathilgon ho kachung uva tohlhah a um thei jeh in namin kathangvah e. Kahung kile lai muna kona kipatdoh uva, damsel a kakoidoh uva, dama kahung kile theina ding uvin, kamaban un jong tuchan a neihin puiboh uvin, neipui uvin lang, neilamkai tauvin tia hingjing ka Pakai Jesu Christa minin kataove. le nitui bang kimin, hinkho nom a len lai jong, dam kum jong kim, somai mel jong vui ta. Theisen neo lai gelin, jaitha hat lai ngaina le, phat sisa ho, gelnan hinkho kamang ji. Pakai nalunglhaina kahinkho man. Damsung sao jo ache, amol lep ta. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Heisa bang kapal lai ni, ningju bang kalhun lai chun, jaitha hat in, sakei bangin kahang. Khonung khoma gel lou, kholva banga kahin lai, phat sisa ho, nang jao louvin alep tai. Pakai nalunglhaina kahinkho man. Damsung sao jo ache, amol lep ta. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Changvui bangin pul ingting, mimvui bang hoipi jongleng, khokhal mol ai, pah bangin kakisong. Nang din pah jing inge, hin tui nei chap jingin o, kapah hoi mol jongle nei nol hi o Pa. Pakai nalunglhaina kahinkho man. Damsung sao jo ache, amol lep ta. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Tumthing bangin vui jongleng, sum bang nei nol hi o Pa, apa mai nge, phat sisa hinkho chu. Kahina bang nei mang o, nalenggam a dingin, Pakai natoh, kalungmonna. Masapen in, inu, sopinu, kina kimanchah, koidona kimanchah diu hitan. Bible chang ho sim masang uvin, tunia lai muna khu, laiya hung pang ho, gollhang ho ahin, nungah ho ahin, pate ahin. Thilpha bol na chung uva, na chung cheh uva Pathen phattheina boh hen lang, ho chunga kipa thu kahin sei e. Bible chang hin sim inge kate. Sopite, kinepna bei mi ho banga na um louna diuvin, a imumilte thudol helouva na um diu kanom pouve. Ijeh inem itile, Jesu thi a athodoh kit itahsan jeh un, Jesu tahsan a imumilte chu Pathen in ama toh ahin pui kit ding jong itahsan uve. Hiche hi Pakai thusah a kona kaseipeh nahiuve. Ijeh inem itile, Pakai hung kit ni geiya eiho ahinga kidalha chengse hi, itin ama jongle, a imumilte sanga amasa jo lou ding ihiuve. Ijeh inem itile, Pakai amatah ogin toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoh a, vana kona hung kumlha ding, chuteng le Christa jala thisa chengse thoudoh masa diu ahi. Athutheng simdoh nau Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tunia Bible a kona isimdoh uva imu bang uvin, tunia isopinu hi tahsa phepu in thi jongle Pathen thutep dungjuiya hiche hi nikho khat tengle Pathen sumkon gin ngah a, hiche lai muna kona hi hung thoudoh ding ahi ti chu imu jeh uvin, kinem umin, thanop umin, hijeh in insung mite jong lhase pou hitin, lungmong mo pou hite ti chu kahin seidoh nomin ahi. Tunia isopinu hiche lai muna idalhah diu ahitan, ama ngaina le ama banna a Jesu Christa itahsan nau toh kitoh dila, kitoh a, thil imacha setna ibol lou ding uvin ikitem uvin ahi. Hijeh in tuni ni chu isopinu hi vui thei tai tina in keiman Bible chang khat in sim kit inge kating. Itahsa pheu leiset a kile kit a, leivui soh ding hina thu hi eipepau Pathen henga kile kit ding ahi. Isimdoh nau thuneipan phatthei boh peh u henlang. Tuni in nikho date 6, alha 8, 2026 ni in Pi Kimnem Chongloi hi keima Pastor Letgoulen in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin vuina kahin nei tai. Sopi u le nao koi hijongle ama vuina sungset nom a le ka tao. Phatai mo. Tai, phatai. Pathen angin taona nei u hite. Hatchungnung pen hingjing ka Pathen, tua hi nangma in neitepsa bang uva leiset a kakisem a mihem kahiuvin, hiche leiset hi leiset mama hung kisoh kit dingin kanu laimun in kahin koi tauvin, kaphat ho, phat abul a pat a achaina geiya neihin pui bang un tun jong neipui uvin lang, kinepna, kipana umtah, thanop umtah, chulai muna hi athisan um jongleu veng nikhat tengle hiche thi theina vo hi thi theilouva kaithou a um ding ahi ti kahet jeh uvin namin kathangvah e. Hijeh chun kabonchakei uvin, ahin vui ding ho ahin, mipi ho kahiuvin, keiho jong neipanpi uvin, hiche tahsan hi neipe uvin tin kataove. Kaphat ho kichai tokah se nangma in neiumpi uvin lang, neikithopi tauvin tia hingjing Pakai Jesu minin kataove. Heisa bang kapal lai ni, ningju bang kalhum lai chun, jaitha hat in sakei bangin kahang. Khonung khoma gel lou, golva banga kahin lai, hatsesa ho nang jao louvin alep tai. Pakai nalunglhai nam kahinkho man, damsung sao jo ache amol lep tai. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, hin nikho sim dan nei. mopo ho chung cheh uvin kipa thu kahin sei kit e. Phat chaina teng le atoh kichaina ahin, in langa ichena diu ahin. Upa pu in phat chaina gei phat hin lan tin ama phat kahin pe e. Cross chunga kijih hi hin simdoh inting, chuteng le Pa henga taona iman diu ahi. Pi Kimnei Chongloi, apen kum 1970, athi ni 6/8/26. Keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi. John bung 11, chang 25. Pa henga taona mang u hite. Loupi pen Pakai, eingailu uva hingjing ka Pathen. He Pa, nangma mi lungsetna kidang tah kachang kit uvin, tunin upanu sopi Kimnei Chongloi, Pakai, nangman nateppeh hinkho hi tunia achai a, nangma kom jona ahung kile kit tah jeh in, Pakai, kachung uva hin lunghemna atamin, mitsin khojin nan kanei jiuvin, hijongle chuho jouse nangma loupi kiphondohna ahi ti kahet jeh uvin namin theng loupi kathangvah u ahi. Pakai Pathen, nangma thutep bang bangin, leiset chu leiset, leivui chu leivui nale soh kit ding ahi ti hi, Pakai, tunin kamoso kit uvin. Nalhachapu Pastor pa a konin, hiche kom lhanmun a hin, ama tahsa lungdamsa hi, leiset chu leiset, leivui chu leivui sohdoh kitna kanei uva, hiche ho jouse kin ho hi, dama kachai kit thei jeh uvin loupi pen, hatchungnung ka Pathen, namin theng loupi kathangvah u ahi. Pakai, tua hi, in lama kile kit ding kahi tauvin, damsel le bitkeh a boina beihel a, lamkah tuikah a kisuhkhahna thei ho jouse toh Pakai nangman neichom khen uva, damsel le bitkeh a kaphat nau kachai uva, in kalhun kit theina diuvin, Pakai Lhagao Theng in nei umpi tauvin tin eihung pu Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Amen.